new centre. For me, with a new director, new everybody. And maybe all you people are new as well to me. I don't remember if we met before. Estoy muy feliz de estar aquí, en un nuevo centro, con nueva gente, nuevo director y gente nueva. You've got to speak louder, Kelsang. You're speaking like a mouse. You've got to project your voice more and talk more. Okay. And if I shout, you have to shout. Okay? Yes. Tell the people. Okay. Estoy feliz de estar aquí, con un centro nuevo, un nuevo director y con gente a la que no he conocido. Okay. We'll work it out. What was that topic again? What was my topic? ¿Cuál era mi tema? Fernando, what was the topic? Remember, what was the topic on the poster? ¿Cuál era el tema para hoy? What does it say? Algún tema no lo sabemos. Ya no sabemos. Are you going to introduce me? No me acuerdo. Are you going to introduce me? ¿Vas a presentarme? You have to introduce me. Sí. Claro, preséntame. He's the boss. Se llama Venerable Robina Courtin. Courtin, that's right. Y lleva mucho tiempo así ya de monja. How many years? A nun? None. Well, I mean, it's a long, 43 years, it's a long time. 43. 43 años como monja. Oh la la. Y es toda una institución. Y es toda... It's all right, talk to me in English. So I'm a student, the main thing is I'm a student of Lama Zopa Lama Yeshe. That's the main thing. Soy un estudiante de Lama Zopa y Lama Yeshe. Un estudiante de Lama Zopa Lama Yeshe, ha hecho mucho con el Dharma, tiene muchos proyectos, sobre todo los proyectos que están relacionados con la prisión, y no para de ayudar a la gente. Y es muy entusiasta en Dharma, y hay gente que no es capaz de seguir el paso que ya lleva. What do you say? You've been in the Dharma for many years, so many projects, like the prison project. Oh, that's right. And there's people who can't follow your tracks or your Oh, okay, rhythm. okay. Entonces no sé qué más decir, Rubina. I don't know what else to say. Okay, nothing more, that's enough. Just Okay, one. all right. So we start with a little prayer. Empezamos con una oración. And the first two lines express, for those of us who already identify with being a Buddhist. Las primeras dos líneas tienen que ver con los que os identificáis ya con ser budistas. It's like reminding us of our reliance on the Buddha and his teachings. Nos recuerdan del Buda y sus enseñanzas. Yeah. And then the second two lines, for all of us, Las segundas líneas son para todos. it's expressing, the Tibetans would say, setting our motivation. Y sirve para preparar nuestra motivación. But we might say, stating our purpose. Why are we here together tonight? Nosotros podemos decir para ver cuál es nuestro propósito, para ver para qué estamos aquí esta noche. Well, we can think we're here together to listen to Buddha's teachings. Estamos aquí para escuchar, estamos aquí esta noche para escuchar las enseñanzas And del that Buda. includes me, even though I'm talking, Y eso me incluye a mí, aunque esté hablando, so that we can take some tools from it, some advice from it. para que podamos conseguir herramientas, consejos. It's got to be practical. Tiene que ser práctico, So that means listening to it as advice. escuchándolo como un consejo. You don't have to take the advice. Buddha's not the boss. We are. No tienes por qué tomar el consejo. El Buda no es el jefe, tú eres el jefe. So, but it is advice. Pero es consejo. So what's it for? What advice for? ¿Para qué sirve entonces? To help us develop our amazing potential. Para desarrollar nuestro potencial increíble. For our sake. Por nuestro bien. But because we all live in this crazy world together. Pero como vivimos en este mundo todos juntos, For the sake of everybody. para todo el mundo. Thinking very simply like that. Sirve para pensar así muy simple. Sangye charam soke chognam la jamsho badu dagni kyap suchi dagi chönyen gipe sonam ki drola penchir sangye drupa shok sangye charam soke chognam la jamsho badu dagni kyap suchi dagi chönyen gipe sonam ki drola penchir sangye drupa shok Sangye charam soke chognam la Jangchu badu dagni kyam suchi Dagi chönyen gipe sonam ki Drola penchir sangye drupa shok. So, weren't you going to do the business? Weren't you going to do this? ¿Cuándo vais a hacer We should esto? have, I forgot, we should have done it first. I forgot, it was my mistake. Never mind, we can do it now, just a short one. Who's leading it? Who's leading it? ¿Quién lo dirige? Who's the umze? Rafa, who's the umze? You're the umze. Never mind, I'll be the umze. Leading the prayer, I'll lead it, it's okay. Yo dirigiré Oh, you're leading it. la oración. You lead the prayer. Lo haces Who tú. is leading the prayer? ¿Quién dirige la oración? Pablo. Yeah?
You don't have to, I can leave it, don't worry. No tienes We'll por keep qué it hacerlo simple. yo. We just imagine we're offering all the contents of the universe to the Buddha as if the Buddha were here himself. Solo imaginamos que estamos ofreciendo todo lo preciso del mundo al Buda, como si el Buda estuviera aquí delante, As a request for the teachings. como una petición para las... But the other thing we're doing is offering this strange looking thing here. It's a Tibetan tradition, but it has meaning. La otra cosa que estamos haciendo es con esta cosa aquí, así This, por rara, que tiene you wouldn't know it by significado. looking, but this represents the universe. No lo verías directamente, pero representa And then we're going to el offer universo. representations of enlightened body, speech and mind, aren't we? We're going to, where are Ofreceremos también they? They're coming? representaciones de Also? Yes? cuerpo, mente y Yes? palabra. Is that, where are they? Where are the other three things? They're there? Okay, good. So that's a statue, La estatua, which represents enlightened body, que representa el cuerpo speech iluminado, represented by a text, el discurso, enlightened mind represented by a stupa. So this is kind of meaning, when we offer those three, it's like as a request, as sort of an auspicious sign for us to achieve our own enlightened body, speech and mind, so we can be a benefit to others. That's the meaning. la estupa para la mente, y los tres los ofrecemos para que puedan ser una aspiración para nosotros mismos, para que podamos convertirnos en esa misma ser iluminado. Did you say it all? I think you missed. So it's for us to achieve those, you said that? Okay, good. Okay. Saji Perki Jukshin Meto Chamira Mishi Nide Genpati Sangye Shindu Mikhe Urwaki Drokun Nanda Shingla Chapa Shok. Can you imagine Buddha happily receiving our offerings? Imaginamos que Buda, muy feliz, recibe nuestros ofrecimientos. Idam Guru Rashna Mandala Kam Niryatayami. All right. So, maybe it's a curious title to talk about a guru, a master, a teacher. Why we want to do that? Es un título un poco curioso, hablar de un maestro, de un guru. ¿Por qué Well, in querríamos general, hacer esto? why? And then specifically, I think, because the teachers of this center and the Lama Yeshe and Lama Zopa happen also to be my teachers. En general en este centro porque Lama Yeshe y Lama Zopa son también mis maestros. Yeah. So, we understand the word teacher. We learned from teachers. We know you want to learn music, you have a teacher. You want to learn mathematics, you have a teacher. So we get the point. Entendemos la palabra maestro. Si quieres estudiar, aprender música o matemáticas, tienes un maestro para eso. Entendemos ese punto. But sometimes I think if we just think of our ordinary education, you go to school, then you go to university, and you have a teacher, a professor for this period. We don't think of a spiritual path quite like that, do we? As if you go to university and have a teacher. We sort of think of a spiritual path a bit different, I think. Cuando vamos a la universidad o al instituto, sí que entendemos que hay un maestro, pero cuando afrontamos espiritualidad, no lo vemos de esa forma, como que imaginamos que tiene que funcionar de otra forma. You know, so I mean, I was a Catholic. I was a Catholic. Yo era católica, But I don't think I thought of finding a teacher anywhere. y nunca pensé en encontrar un maestro. You know, I mean, you know, because I love God, Yo amaba a Dios, and probably the closest to a teacher is Jesus, isn't it? I mean, I don't know. y el más próximo maestro ahí es Jesucristo. I might have a teacher, you know, but in my own experience, I never had a spiritual teacher as a Catholic. Como católica nunca tuve en mi experiencia algo que se pareciera a un maestro. So I know when I first went to, went to Buddhist teachings, La primera vez que fui a enseñanza there budista, was this talk about the necessity for a teacher, you know. se hablaba de esto, de la necesidad de conseguir un And maestro, that's encontrar un not, maestro. I don't think that's naturally our experience, as I'm saying, certainly in the Christian world. No es nuestra experiencia en el mundo cristiano. So why do we need one? What's the point? Entonces, ¿para qué necesitamos uno? ¿Cuál es el motivo? The point. El motivo. Okay. Checking, making sure. So okay, maybe then talk about what's the point of being a Buddhist? Why are you a Buddhist? What are you trying to achieve being a Buddhist? You know, what's the goal? Entonces, ¿cuál es el motivo de ser un budista? Entonces, ¿para qué lo haces? ¿Qué quieres conseguir? Certainly as a Catholic, I mean, the goal was, you know, to be close to God, have faith in God, and God was the main one, you know, and then to do God's will, do God's wishes, and then when you die, to be with God. I mean, speaking simply, wasn't it? Isn't it? En el cristianismo es bastante fácil, quieres estar con Dios, entonces te comportas de forma que encaje con eso, y después, de esa forma, cuando mueres, terminas estando con Él. So as a Buddhist, what's the goal?
como budista, ¿cuál es entonces el punto? Well, you know, it's interesting. It's expressed very simply in the word Buddha itself. Está incluido de manera muy simple en la palabra Buda directamente. Yeah. The Sanskrit word Buddha. La palabra sánscrita It's Buda. an equivalent Sangye. En tibetano, Sangye. So the first syllable La primera actually sílaba. implies the total eradication from one's own being of all rubbish, all nonsense. La primera sílaba incluye la erradicación total de toda la basura interior de cada uno, From one's being. del ser de cada uno. Yeah? Of all ego, Todo el all ego, fears, todos los miedos, anger, depression, enfado, anxiety, depresión, attachment, ansiedad, jealousy. eh, Jealousy. envidia, celos, I mean, the stuff that we are very familiar with. cosas que conocemos de sobra. So, you know, it's kind of a bit shocking to hear this. Un poco sorprendente escuchar esto. I mean, if we think in ordinary psychological terms, En términos psicológicos, in ordinarios, ordinary psychological terms, in our modern psychological way of seeing the mind, en la manera occidental habitual de ver la mente, it's a very strange idea. esto es muy raro. Very weird. I mean, if one of you is a therapist, Es muy raro. Si vas a un terapeuta and I come and ask you for methods to get rid of all ego, all fears, all anger, forever, y le pido que me ayude a librarme de todo el ego, toda la rabia, todos los miedos para siempre, you think I'm mentally ill. pensarás que estoy enfermo. No such concept in our world, no such concept in neuroscience, no such concept in our psychology. No hay ningún concepto así en nuestra neurociencia, en nuestro mundo occidental, en nuestra Yeah. But psicología. not only that, the Buddhist view would suggest, not only can we accomplish that, and this is long term, No solo eso, sino que esto sería como a largo plazo, no solo eso, long term, a largo plazo. yeah. Not only that, but the second syllable, da, La segunda sílaba, sangye, ye o da, that implies that the development literally to perfection, implica la perfección, el desarrollo hasta la perfección, literally, literalmente, yeah, of all goodness, all virtue, all kindness, all love, all wisdom, all compassion. de toda la bondad, de toda la virtud, de todo el amor, de toda la compasión. So the words are simple enough, La palabra es bastante simple. but to achieve this, oh my goodness, you know. But this is the final result. This is the final goal of being a Buddhist. Conseguirlo es muy difícil, ¿no? Y este es el objetivo final de ser un budista. Yeah. So because the Buddhist approach, in a way, I can compare it more to. No, never mind. Don't worry. Okay. So if I want to accomplish that, Si quiero conseguir eso, and what that is the contents of the mind. That's the mind. si eso es el contenido de la Nothing mente, mysterious here. This is the mind. no hay nada misterioso ahí, esto es la mente. Then I'd better know exactly what Buddha's view of the mind is. Entonces tengo que entender cuál es la visión que el Buda tiene de la mente. And because this is quite a specific job, it's quite intensive. Porque esto es un trabajo bastante específico. So y here, intenso. it seems easier to compare this job of developing this marvelous potential with the same, with not so much with having faith in God, you know, but more with the idea that we all understand of learning something, learning music, learning mathematics. And we know to do those things, you can't do it by reading a book. You can't do it just crossing your fingers and hoping for the best. You can't do it just by having faith in somebody or the process. You need really serious examples right in front of you who can show you how to do it. It seems very logical. Como es bastante complejo, necesitamos no solo hacerlo de una forma que tenga que ver con la fe, no solo creer en esto, sino que necesitamos gente que nos enseñe, necesitamos no solo leer libros, sino también alguien que nos ofrezca un ejemplo serio para poderlo llevar a cabo. So you said that I'd rather compare it not so much with having faith in God and doing that, but more with learning something. No se compara tanto con creer en Dios, sino con aprender algo. That's the point I'm trying to make. That's the point I was trying to make. Have you got that clear? Okay. So in that sense, if we think about learning how to accomplish something, we know you need a teacher. Para aprender algo, sabemos que necesitas, si quieres aprender algo, necesitas un maestro. Yeah. Now, okay, if you want to be a priest, let's say, like a Jesuit priest, Si quieres ser, por ejemplo, un a sacerdote serious Christian, like a Catholic, you need teachers. That's clear. You need professors and teachers, and you have to get all the dogma and the theology correct. Then, in that case, you need good teachers. That's clear, isn't it? Claro, para ser un sacerdote sí que necesitas estudiar todo el dogma, todos los textos, ahí sí que necesitas un maestro, ahí sí que está claro. But as we know, you know, most Catholics, let's say, for example, Pero como la mayoría de católicos, vamos a decir, we don't learn all the theories.
no estudiamos las We teorías. have faith in God. Simplemente Practice a good life. tenemos fe en Dios y I'm not practicamos una buena criticizing. vida. I'm not criticizing. Y esto no lo critico. So in a sense, you don't need a teacher for that. It's fairly evident, isn't it? Para eso necesitas un maestro, es bastante You need obvio. faith in God. Tener fe, You need faith in God. tener fe en That's Dios. that. Is he saying all the right words? Yep. Yes. I'm happy. Okay, good. Okay. All right. Estoy feliz. Pregunta si lo hago bien y Okay, so the point about them being a Buddhist, it isn't used. The point about being a Buddhist, the Buddhist approach is you've got to accomplish this goal. You just can't have faith. That will not get you anywhere. Si el punto para ser un budista no es solo tener fe, para llegar a ser para practicar el budismo no es tener fe, porque eso no te va a llevar a ningún sitio. It's a bit like if you want to have a garden. Es como si quieres tener un jardín. You can't just have faith in botany. I'm sorry, it won't help. No basta con tener fe en botánica, no va a You funcionar. better learn it. Mejor la estudias. So the best way to learn it is go find a good botanist, Y la mejor forma es encontrar un buen a botánico, person who's done it before. una persona que lo ha hecho Because the antes. job is very precise, very clear, Que la tarea es muy precisa. Well, it's the Buddhist approach, very much the Buddhist approach. Este es el enfoque del Buda. To turn this mind of ours, Transformar esta right mente now, which is nuestra, full of ridiculous stuff at the moment, que ahora mismo está llena de into something marvelous. en algo That's maravilloso. hard work. Esto es trabajo Faith muy is duro. not enough. La fe no sirve. You've got to do the job, That's the approach. So it's in that framework then, especially in the Buddhist approach, the teacher is a central necessity. Desde ese punto de vista, en ese marco de estudio, el maestro es algo muy importante, fundamental. So I'm talking about my experience Así os voy a contar mi experiencia. when I first met Lama Yeshe. Cuando la primera vez que conocí a la Where's Lama? Which side is Lama? Lama Yeshe's up there. ¿Dónde está Okay, la Yeshe? first time I met Lama Yeshe and Lama Zopa, I met them together. Y la Zopa también. I was about 31 or something. Tenía 31 años, But I went through a bit of a process first. pasé por un proceso primero. Are you sure? Do you understand what he's saying? He seems to be mumbling. Is he mumbling? He's not mumbling. Sí, si alguien no me entiende o veis que baja mi tono o lo que You see sea, now you're speaking better. esto. Now, Kelsang, that was better. Now you're speaking better. Be more open, more out. Quítate el micro y habla de tu voz. What's the problem? In Zopa, I was translating with this, with the I mic mean, here, you've got to so get used to I'm it, be falling down different. to it again, but yeah. Just be different, relax, open up, talk like I do. Don't just whisper. Just be natural. I'll give you plenty of time to talk. There's no hurry. All right? Then when he defended himself, that's when he shouted. Tell No, people. I was asking them for... Good, that's good. Now talk to them like that. Sí, no, me Good, better. Look, much better. Move your hand, talk. Now Now better. you speak Spanish. Try to be like me. You're an actor trying to be like me. You're an actor trying to be like me. Se pide que sea como ella. Vamos a ver. Okay. Thank you, Kelsang. But Yes. if I talk over your voice, You mustn't do that. I will give you space in Well, between. if you There's don't- no hurry. perfect. Kelsang, relax, it's all right. Hit him every now and again, that's good. Okay. Okay. So I went for a bit of a process before I got to meet Lama Yeshe Lama Zopa. Pasé por un proceso antes de conocer a la Yeshe y a la I Zopa. got a Catholic, like I said. Empecé como un In Australia. católica en Australia. One of the second of 7 children. La segunda de 7 hijos. Well, actually, the second of 8. La segunda de 8. One died. Pero uno murió. 7 girls and a boy. 7 chicas y un chico. And they're all like me. Y todos son como yo. Now, Así de mandones. so anyway, my mother was a Catholic, but my father wasn't. Mi madre era católica, pero mi padre no. But all I know is when I first went to Mass, I must have been 3, La primera vez que fui a misa tenía como 3 I años. knew it was my job, be a priest, not an altar boy. I knew it was my job to be a priest. I was so happy I found my purpose in life. Sabía que yo tenía, ya había encontrado mi trabajo, sabía que yo tenía que ser como el cura, no como los que están por ahí ayudando, sino como el cura, como el jefe. Right. So I went home and announced I was going to be a priest. Y entonces fui a casa y anuncié que iba a ser And they sacerdote. everybody laughed at me. Todo el mundo se rió de mí, But I claro. was so young, I didn't understand intellectually why I couldn't be, because I wasn't a boy, Y era tan joven que no podía entender intelectualmente por qué yo no podía serlo, y era porque no era un chico. Anyway, I kind of fell in love with God. Pero yo me enamoré de Dios. And Our Lady, Ah, y Nuestra Señora, and the saints. y los santos. I went to a Catholic convent. Y entonces fue un For convento 12 católico. years I was educated by the Catholic nuns. Por 12 años me eduqué con monjas But the interesting thing, católicas. I thought about all this stuff all the time.
Pensé sobre The todo meaning of esto. life, what is God, where is God, who is God, all these things. El sentido de la vida, dónde está Dios, quién es, Yeah. todo esto. And the saints, and I read all the stories, you know. Y los santos y leí But todas at the esas same time, I was historias. really, really naughty. I was the worst kid in the family. Al mismo tiempo me portaba bastante mal, era la peor de And la I never familia. talked about religion because I just thought everybody thought like this. Y nunca pensé en religión, siempre pensé que todo el mundo Yeah. pensaba de estas cosas. So then I was about 12, Cuando tenía 12 años, and I was in the kitchen on my knees, estaba de rodillas en la cocina, begging my mother suplicándole a mi madre to let me be a nun like Saint Therese of Lisieux. que me dejara ser una monja como Santa This Teresa. little Carmelite nun, you know. Tenía karma de ser una monja. Carmelite. No, La Carmelita. Carmelita. Monja ok. Carmelita. Una monja carmelita. Because she became a nun when she was 14. Que ya con 14 años se So of convirtió course en it was una such a monja. hero to have, you know. Claro, era una And she una suffered heroína for para God. mí. Y sufrió I por was Dios. so inspired, you know. Estaba súper inspirada por ella. And I remember I used to, this is where it's very strange, because at the same time I was also really, really naughty. So at some point, I stole, you know, I was about 12 or 13. On the one hand, asking my mother to be a Catholic, be a nun like Saint Therese of Lisieux, but at the same time, walking up and down the main road, trying to seduce the greengrocer's son, who was 16, you know. High heels, lipstick. I don't know how I put these two parts of myself together, but they both happened at the same time. I don't understand it. Fue un poco extraño porque no recuerdo, tenía como 13 años y entonces por un lado quería ser monja y quería ser como Santa Teresa, pero por otro lado me portaba muy mal y cuando iba por la calle, pues con esos 13, 14 años, ya iba a seducir gente por ahí con el pintalabios y cosas así. Bastante... So when my mother, I was so naughty, my mother sent me to boarding, to live at the school, not just be, you know, to live there, to be a boarder, you know. Me portaba tan mal que me llevaron a un internado. To be a boarder. Yeah, A boarder at school, boarding school. Yeah, Sí, yeah, un right. internado, And I went to mass every morning. Iba todos los días a misa. I memorized all in Todas las Latin. mañanas. Había aprendido todo en latín. And I remember at night I was on my knees doing my prayers and I tried to suffer for God. Y por la noche rezaba de rodillas para sufrir At por my Dios. bed I was doing my prayers, I put my hairbrush on my forehead and try and have pain for God. Y en mi cama me ponía como un cepillo en la cabeza para sufrir. I wasn't very brave. Dios. I wasn't very brave. No era bastante And I would have valiente. one blanket at night and try and be cold, but I wasn't very successful. Me intentaba dormir solo con una manta para también sufrir por Dios, pero no lo terminaba, para pasar frío, pero no lo terminaba de conseguir. So I was really, you know, so anyway, I was on my knees in the kitchen, I was 12 or something, and begging my mother to let me be a Catholic nun like Saint Therese. Entonces con 12 años, en la cocina, de rodillas, le suplicaba a mi madre que me dejara ser una And of course she monja. said no, Y por supuesto dijo que no. you know, so I cried. Entonces lloré. And then 20 years later, when I told her I'd be a Buddhist nun, she cried. Y entonces, 20 años después, cuando le dije que iba a ser una monja budista, entonces ella lloró. And she said, I wish I'd let you be a nun like you wanted to before. Entonces dije, deseo ahora que te hubiera dejado ser una monja como querías antes. And then I said, oh, mummy, it's all the same. Y le dije, mamá, es todo lo mismo. And she said, why did you change if it's all the same? Entonces, ¿por qué cambiaste si era todo lo mismo? Which is very logical. Entonces, bastante lógico. Anyway, De todas formas. just talking. So after I became, then I got to about 19, Entonces, cuando tenía 19, and I was, it's sort of, that's like, you know, mid-60s. en mitad de los 60, So I thought, goodbye God, hello boys, you know. dije adiós, adiós, y And I hola a los and I never chicos. had guilt, Nunca tuve culpa. neurotic, you know, just the time for goodbye God. Thank you God, now boys time, you know. No había nada neurótica, simplemente me despedí de Dios y le di la bienvenida a los Yeah. chicos. And then by the time I was early, my mother was a classical singer Mi madre era cantante de and música musician, clásica. so she taught me, and I was studying singing with her. Entonces estudié música, So then she canto sent con me off to ella. London when I was about 23, hoping I would continue it. Y con 23 años me mandó a Londres esperando que yo pudiera continuar esa Then I gave up wanting to educación. be everything and became a raging hippie. Entonces ignoré todo eso y me convertí en una hippie, A raging hippie, raging, como wild. furiosa, salvaje. And then soon after that, because late 60s in Europe, ripe and ready for revolution. Finales de los 60 en Europa era un momento así, estaba todo perfecto para Yeah. la revolución. So then I became a kind of radical lefty communist. Entonces me convertí en una radical de izquierdas comunista. Looking for, as a Catholic, that was my worldview. Como católica esa era mi visión del mundo. Then I was looking for another Y worldview. ahora está buscando otra visión Trying del to find a mundo. way, this is always constant in my life. Siempre está una constante en mi vida. Trying to find a way to esa- understand esa the manera de entender el mundo. Why suffering, you know? Why happiness? ¿Por qué sufrimiento? ¿Por qué These felicidad? Este tipo de cosas. So then very soon it was sort of, very soon that led to being a radical feminist. Entonces, pronto siendo una feminista radical, And so by that point,
I kind of, in a way exhausted all options for who to blame for the problems of the world. First it was the non-Catholics, then it was all the poor people, the rich people, then it was all all the colonialists and the white people, then it was all the male people. There was no one left, to blame. Al final me quedé sin gente a la que culpar, porque al principio eran los hombres, después eran la gente con dinero, después todos los colonialistas, y al final me había quedado ya sin gente a la que culpar. No, I didn't think of it in terms of being happy. I mean, I wanted happiness. No lo pensaba en términos de ser feliz. Obviamente yo quería felicidad, But I want to understand things. pero quería entenderlo también. And I think I Quiero wanted, entender cosas. and I wanted freedom more than anything. Y quería libertad más que nada. So at this point, I was doing martial arts. En ese momento estaba haciendo ya artes And marciales. then something happened, and I bumped, then in mid-70s, I was back in Australia, and then I bumped, I met Lama Yeshe and Lama Zopa. Y en los 70, esos mediados de los 70, estaba en Australia y de pronto me encontré con Lama Yeshe y Lama Zopa. And they started telling me that I should look at the mind, my mind. Y ellos empezaron a decir que tenía que mirar a mi mente, mi propia mente. I've never heard of that before. Y esto no lo había oído Brand antes. new idea. Una idea completamente nueva. So I've been doing that ever since. Y lo he hecho desde entonces. So okay, that's my background. So the thing is, when I went to this course with Lama Yeshe and Lama Zopa, 1 month intensive course with Lama Zopa first. Esto es un poco el trasfondo del que yo vengo. Lo primero fue un curso de un mes con Lama Yeshe y Lama Zopa. I didn't think, I'm looking for a teacher. I didn't think like that. No pensé que, pues estoy buscando por un maestro, estoy buscando a mi guru. ¿No? But I remember hearing the teachings, the philosophy, Entonces recuerdo escuchar esas enseñanzas, esa filosofía, and somehow feeling very strongly attracted to it. y sentirme muy atraída hacia These eso. views of the world, the views of what the mind is, what is happiness, what is suffering, how to accomplish it, where do we all come from. It's like a world view, and I found it very appealing, Esa visión del mundo, de cómo funciona el mundo, de cómo funciona la mente, de qué es felicidad, qué es sufrimiento, de cómo funciona todo eso, esa visión del mundo la encontré como... But I also me encajó found mucho. that I was very attracted to Lama Yeshe, this person. Lama Zopa not until years later. Y en particular sentí como que me sentía muy atraída hacia esa persona, Lama Yeshe. Lama Zopa no tanto, eso vino And what después. struck me was he seemed a really good living example of what he was saying. Y lo que realmente me sorprendió fue que él era un muy buen ejemplo de lo que él estaba explicando, de lo que él estaba diciendo. And if you think about it, that's what a teacher is. Y si lo piensas bien, eso es lo que un maestro tiene que ser. They don't just tell you words. No solo dicen palabras, There's got to be an example of what they're teaching. sino que tienen que darte ejemplo de lo que están enseñando. I mean, you want to learn music. Si quieres estudiar You música, just don't have a person who tells you how to play and then doesn't play themselves. That's weird. no vas a la persona que te dice cómo tocarlo, pero que no lo tocan ellos, que no son capaces de tocarlo ellos mismos. Eso sería So raro. I wasn't looking for a guru, a teacher. It didn't. In fact, having been a radical political activist, it was a horrible idea. The idea back in the 70s of a guru was a horrible idea to my mind. Entonces yo no iba buscando un guru, ni un maestro, ni nada por el estilo. Y además, siendo feminista radical durante los 70, esta es una idea casi repulsiva para mí, una idea muy extraña. So the word is very nice. The Sanskrit word, it means heavy with qualities. La palabra guru tiene connotación, en sánscrito tiene un componente así muy interesante, muy bonito. Es como lleno de cualidades. And I think in the most practical, ordinary way, I remember it seems to me it is a real necessity. Y viendo de un punto de vista muy práctico, muy del día a día, So why? es como algo que tiene mucho Because sentido. what Buddhism is talking about, Entonces, ¿por qué? Porque de lo que habla el budismo is knowing your mind intimately. es saber tu mente, conocer tu mente de manera Because íntima. Buddha, as I said, Buddha says we can get rid of all the rubbish. Buda dice que nos podemos librar de toda la That's basura. long-term result. Este es el resultado a largo plazo. That's the meaning of the word nirvana. Este es el significado de la palabra You've nirvana. de hecho. ceased suffering and its causes. Has terminado el sufrimiento y sus causas. And the crucial point that Buddha is making, Y el punto crucial que está haciendo Buda, all this unhappiness within us, toda esta infelicidad que tenemos dentro, ego and fears and jealousy and depression, ordinary stuff that everybody knows. todo el ego, la depresión, los miedos, todo esto de nuestra vida ordinaria que todo el mundo conoce, We know it's awful. sabemos que es We know horrible, it's painful. que es doloroso. And we know when we act on the basis of that stuff, we make a mess of other people as well. Y sabemos que cuando actuamos en base a eso, también hacemos un desastre con los demás. So the essential Buddhist approach then is very internal. El enfoque de Buda, por lo tanto, es muy interior. We're not learning anything external, like the piano or mathematics. No estamos estudiando nada exterior, como el piano o matemáticas. We're learning to intimately know our own mind. Estamos aprendiendo a cómo conocer de manera íntima nuestra mente. Now, I think you need an expert for that, Y para eso necesitas un Very experto. because ego can be so tricky. Porque el ego puede ser muy It tramposo, so mislead us. nos puede confundir.
engañar. So for me, the key thing I even saw back then, even though I have any idea about the guru concept. Lo que en aquel momento sí que vi de manera clara, aunque no tenía todavía claro el concepto de guru, You know, we all have a human heart. es que todos tenemos un corazón We humano. all want to be inspired. You know, if you want to learn music, you want to be inspired by that teacher. Todo el mundo quiere, con ese corazón, todo el mundo quiere ser inspirado, ¿no? Todo el mundo, aunque si quieres aprender música, quieres que esa música o ese profesor te inspire. And you're getting all whispery again. You all right? Okay, good. All right. And then if you want to become a musician, Si quieres convertirte en you músico, want to be that person. You also know that you want them to really know you. también quieres que esa persona que te está enseñando música really want to también te have conozca confidence. bien. Yeah, you want to have confidence that they understand you and know your potential and help the potential grow. You want that. That's what a teacher is. It's a very human thing, you know. Quieres que esa persona también pueda poner confianza en ti, te conozca bien y de esa forma vas a sentirte más cómodo en esa tarea. Y, sí. Yeah, so I know this first teaching, Lama Zopa gave this 1-month course, En ese mes, en esas primeras enseñanzas, que presenting fue, all the philosophy and the psychology of Buddhism. ahí presentó toda la filosofía, la The psicología Buddhist budista, worldview, toda la basically. visión del mundo budista. Yeah. And then Lama Yeshe would come at night. Y después Lama Yeshe venía por la noche. I hardly understood a word Lama Zopa said. De lo que decía Lama Zopa yo no entendía la mitad. Not because I didn't understand his English, his English was okay, but the concepts were so kind of medieval. You know, Buddhism was sitting up in Tibet for 1,000 years untouched by anybody else. Suddenly they're thrust out of the country in the late 50s, early 60s, and they still, the way they talk and package everything is very arcane. So, todo lo que él decía, no es que no entendiera las palabras, su inglés era perfecto, pero era el contenido de lo que decía lo que no me terminaba de entender, porque Tibet, todo esto venía de Tibet, que es un país que había estado como encerrado durante mucho tiempo, entonces él salió de allí con ese lenguaje medieval y todo lo que hablaba era como muy arcano, muy arcaico. But I could see he was a perfect example Pero sí que podía ver of what he was speaking about. que era un ejemplo perfecto de lo que él sí He que seemed very estaba, authentic. muy auténtico. But Lama Yeshe, when he'd come along at night, Cuando venía Lama Yeshe por la noche, he really touched my heart. él sí que me llegaba al And corazón. that's the point here. Lama Yeshe would often say, we are dying for love. El punto que daría Lama Yeshe sería siempre que estamos todos como deseando, muriéndonos por encontrar amor. It's so true, you know. Y es muy cierto. Whether you have a relationship with your mother, a relationship with your boyfriend, a relationship with a teacher, you want to have your heart to be involved, not just your head. Cuando te relacionas, por ejemplo, con tu madre o con tu novio, tu novia o con tu maestro, lo que quieres es que tu corazón esté ahí, no solo la cabeza. So that for me was very clearly the quality of Lama Yeshe, for example. I mean, Lama Zopa too, but let's talk about Lama Yeshe first, for me. Esto era lo que a mí más me llamaba la atención de Lama Yeshe, que esto era donde él sí que lo hacía. Lama Zopa también, pero al You principio know, Lama he Yeshe. wasn't just intellectual. No era solo una cuestión He was clearly a intelectual. scholar. He'd studied this stuff in depth in the monastic university system since he was a little boy. Claro, él sí que era completamente un académico, sí que sabía todos los textos, lo había estudiado de sobra, So his knowledge was authentic. desde que era muy joven, But pero his way of su expressing it conocimiento era muy auténtico, pero era at la that manera de time to a bunch of expresarlo hippies, you know. a un grupo de hippies en ese momento. And when you heard the teachings very traditionally in the traditional presentation, it was really hard to understand it. Cuando escuchabas las enseñanzas desde el punto de vista más tradicional, con esa presentación más típica, era muy difícil comprenderlo. And that also meant it was hard to see how it was practical, how you could apply it in daily life. You know, because the Buddhist philosophy is very extraordinary. You know, sometimes quite difficult to understand intellectually. Claro, lo que era también difícil era encontrar la parte práctica. Ahí era bastante difícil entender todo eso, toda la parte experiencial, porque después todas las enseñanzas budistas son bastante técnicas, entonces se podía volver muy difícil. So one of the jobs I've been doing all these years is edit the teachings of Lama Yeshe and Lama Zopa for books to be published. You know. Uno de los trabajos que he hecho en los últimos años es traducir las enseñanzas de Lama Yeshe y Lama Zopa. So one of the books that came out last year, and I think it's being translated into Spanish. I hope it is. Lama Yeshe's marvelous teachings on Mahamudra. Uno de los libros que he editado es el de Lama Yeshe, es uno que espero que esté traducido al español, que es Meditaciones en Mahamudra. He gave this in the early 80s. A principios de los 80. Yeah. And it's a kind of this very classical meditation technique, a way of realizing our ultimate nature. Es una meditación clásica, bastante clásica, que tiene que ver con la técnica de
realizing our ultimate nature. Llegar a comprender nuestra naturaleza You know, última. so if you hear those teachings in a very classic, traditional way and in depth, Si escuchas estas enseñanzas de una manera clásica y you've got to be a scholar, you en know. profundidad, tienes que ser un académico. But Lama, the way Lama taught it, La manera en la que el Lama Yeshe lo explicaba, he's a scholar, él es un académico, but he taught it in the simplest way. pero lo explicaba de la manera más simple. So I think anybody who's a scholar, anybody who's really good at something, the real proof that they're good is that they can make it simple. Claro, cuando alguien sabe muchísimo de algo, la prueba de que alguien es realmente un académico que lo ha estudiado todo, es que te lo pueden transmitir de manera simple. So Lama Yeshe had this extraordinary way to present things. Y esa es la forma. You know, the way he even chose the words he found, somehow found in his crazy English, you know, were really quite remarkable. Esa es una de las cualidades que tenía Lama Yeshe, era cómo podía expresarlo de manera simple. Muchas veces encontraba palabras particulares del inglés que So this first course with Lama Zopa for 1 month intensive, 6-8 hours every day for 1 month. Ese curso de un mes en 6 horas al día. I mean, this idea of enlightenment seemed like in the moon, so far away. Esta idea de la iluminación parecía como lejanísima, como en la luna. When Lama Yeshe talked, Cuando Lama Yeshe hablaba, you felt it was possible. ya veías que era posible. He inspired you. Te inspiraba. Oh, wow, I can do that, he made you feel. Esto sí que lo puedo hacer. But because we need that. We don't want to feel depressed and think it's too high and we can't do it. Y eso es lo que necesitamos. No nos sirve para nada sentirnos deprimidos y pensar We que need no lo podemos hacer. enthusiasm, optimism. Necesitamos ese entusiasmo, ese optimismo. And that's what Lama Yeshe gave me. Y eso es lo que ofrece. That, I mean, I'm sure I wouldn't have stayed around if it hadn't been for Lama Yeshe. Y yo no me habría quedado ahí si no llegara a ser por Lama Yeshe. But years later, 10 years later, I then recognized also Lama Zopa was my guru. Y 10 años después también reconocí que Lama Zopa también era mi gurú. But it kind of took me 10 years to catch up with him. Me costó 10 años conectar con él. So, why then, especially in this Buddhist path, why do we need a person heavy with qualities? What is it that makes it so necessary to have a teacher? Entonces, ¿por qué es tan especial en este camino del budismo tener un maestro, un gurú? Well, ¿Qué es lo que lo hace tan necesario? The job of being a Buddhist, like I said, is to know well, to know deeply your own ego, your own fears, your own anger, your own depression, your own jealousy. And who wants to know this? Who wants to understand this? Who wants to unpack this? We do not. Entonces, el trabajo que tenemos que hacer es conocer bien nuestra propia mente, y entonces ahí tenemos que entender pues, todo nuestro ego, nuestra depresión, nuestra ira, todo esto, y esto a nadie le gusta entrar a eso, ¿no? Entonces, Want to unpack all this, become familiar with it. claro, a nadie le gusta como familiarizarse con todo eso, ¿no? Con esas cosas así tan feas. And crucially, to take responsibility for it. Y crucialmente, asumir responsabilidad por todo eso. We know the very way ego works Sabemos muy bien cómo funciona el ego, is we would rather deny preferiríamos or negar, blame someone else. culpar a alguien. This is very primordially deep inside all of us. Esto lo llevamos dentro, de manera muy primordial. You know, because the point is that Buddha's making very clear. The fundamental point in Buddhism El punto que Buda hace de manera muy clara, el punto fundamental del budismo, is the implication of this end result, Buddha. es la implicación de este resultado final, Buda, Another way of presenting it y la manera de presentarlo, is that Buddha's saying we can totally get rid of suffering and we can develop happiness to perfection. y lo que está diciendo Buda es que completamente podemos librarnos de todo el sufrimiento y conseguir completamente toda la felicidad. Yeah, so now we know in general terms we want to be happy. We know that. Sabemos en términos generales que queremos ser felices And we know we don't, in general terms we want to be happy. y que en términos generales no queremos We do not want to suffer. no queremos sufrir. That we all agree. Ahí estamos todos de acuerdo. So, let's say, you know, where's my boyfriend? Who's got me by my boyfriend tonight? I don't know. I have to have a boyfriend. Vamos a decir, What's ¿quién es mi your novio? Luis. Huh? Luis. Luis. Okay, Luis is my boyfriend. Luis es mi novio. So, let's say, and you see me crying. Y me veis llorar. What's wrong, Robina? ¿Qué pasa, Robina? Luis was unkind to me. Luis se portó mal conmigo. So, as far as I'm concerned, and this is really just normal, not being funny, it's normal. As far as I'm concerned, there is one cause of suffering, and it's called Luis. Claro, en la vida cotidiana, tal como ahí yo lo veo, hay solo una causa para mi sufrimiento y esa causa es Luis. You know, if you talk about suffering, Si hablas de sufrimiento, we will describe a person, an event, a thing. We'll always describe the stuff out there that, as far as we are concerned, is the main cause of my feeling inside me. That's very clear for us. We don't question that. cuando hablamos de sufrimiento, generalmente describimos una persona, una situación, un evento,
Y entonces esa cosa que está allá afuera es donde ponemos la causa, eso es la causa de nuestro sufrimiento, y esto no lo cuestionamos. We almost think of it as an external event. Lo entendemos como que está External afuera. thing. It's Luis is the suffering and the cause of it. Luis es mi sufrimiento y la causa de ese sufrimiento. Same as happiness. Y lo mismo con la Why are felicidad. you happy? You see me laughing. Why are you happy, Robina? Entonces, si me ves feliz, lo mismo. ¿Por qué estás feliz? Si me ves riendo, ¿por qué estás Because feliz? Luis is so kind to me. Porque Luis se porta bien conmigo. I mean, it's sort of so normal we don't even question this. Esto es tan normal que ni siquiera lo cuestionamos. If the weather's lovely Si hace buen tiempo and you describe your happiness, y describes tu you'll describe felicidad, the weather. describirás que hace buen tiempo. We don't know how to describe the internal experience. No sabemos cómo describir esa And our experiencia assumption, very interior. deep in our bones, Y lo que asumimos directamente desde lo más profundo de nuestro ser the outside things is the cause of it. es que eso que está afuera es la So causa. naturally, if I'm driven by the wish all day to be happy, Si lo que me motiva es el deseo de ser feliz todo el día and I hear Luis shouting at me, y Luis se pone a gritar, I'll try to avoid it, intentaré evitar, because I don't want suffering. porque no quiero sufrir. And if it starts to rain and get cold, Y si empieza a llover y se hace frío, I'll avoid it, lo because I would rather be evitaré, warm. porque preferiría estar. I mean, we kind of take this for granted, Esto lo asumimos, esto lo damos como por sentado. but Buddha's making this fundamental point. Pero Buda está haciendo este punto We're missing the fundamental. main player in this scenario called life. Nos estamos perdiendo el protagonista, el jugador principal de este escenario, el jugador principal de este escenario que se llama vida. Ourself, Nosotros our mismos, view, nuestra our visión, mind, nuestra mente, our interpretation, nuestra what goes on interpretación, in our mind. lo que pasa dentro de As far nuestra as mente. Buddha is concerned, very simply, Respecto al Buda, muy simplemente, what goes on in our mind lo que va dentro de nuestra is the mente main es cause, la causa principal, main causa cause principal of my happiness and suffering. de mi sufrimiento y mi felicidad. Now again, these words are really not complicated, Estas palabras no son but complicadas, the concept is outrageous. pero el concepto es exageradísimo. We kind of know it a bit, Como que de alguna manera lo but entendemos, this is the fundamental point of all Buddhist practice. pero esto es el punto fundamental de toda la práctica del So budismo. when you look at the Four Noble Truths, Cuando miras a las cuatro nobles verdades, it's one of these packages of Buddhist teachings. es uno de estos paquetes de enseñanzas Yeah. budistas. You know, the first one is there is suffering, La primera es que hay sufrimiento and he presents different levels of suffering. y presenta diferentes niveles de But if we keep sufrimiento. it very simple here and even look at the first level, Pero si lo mantenemos simple, cuando miras solo el primer he calls it nivel, the suffering of suffering, es el que se llama el sufrimiento del which essentially is sufrimiento, when the bad things happen. y es cuando las cosas malas pasan. That's what we mean by it. Esto es a lo que nos referimos. And then the second noble truth, Y la segunda noble there are verdad causes of suffering. es que hay causas para ese sufrimiento. And and then the third one, La tercera, guess what, folks, you can get rid of it. puedes librarte de esto, ¿eh? Guess what, folks, you can get rid of it. Imaginad qué, puedes librarte de esto. Adivina qué, puedes And librarte. fourth, Y cuarto, how to do it. cómo hacerlo. So it's pretty straightforward. So what are the causes of suffering then? Bastante simple, entonces, ¿cómo hacerlo? The ¿Cuáles first son las level, causas just del ordinary, sufrimiento? simple, you know, the boyfriend. Bueno, bastante fácil. Nivel ordinario, el novio. Well, in the second noble truth, he pinpoints two main causes. En la segunda noble verdad se señalan dos causas It's principales. called karma, Karma, delusions. And this delusions word is a big problem. I know. I have endless discussions with Paloma about it. La segunda palabra tiene bastante I hate that dilema. other word you use in Spanish, that silly word called thief. What's that dumb word they use you guys use in Spanish? Engaños. Yeah, that word's ridiculous. It's ridiculous. I mean, you don't use that in daily life, do you? Yeah. Engaños, yeah, we use that. How? Give me that kind of sentence. If you trick me, I can say that you misguided me. I know, but it's weird to think. I mean, okay, these states of mind do misguide us. Yeah, you use They it do for trick yourself us. also. I know, but it's not the main function. It's not their main function. That's why this word in English, this word, and it's in Spanish, but you just don't use it much. The word is delusion. Yeah. It's in the Spanish dictionary, we found it. Delusión. Talk. Desilusión. Delusion. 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 Delusión. It is a Spanish word, delusion. Look in your Eh, dictionary. Vale, bueno, esta palabra es bastante No, complicada Spanish. en muchas traducciones, porque en inglés es bastante específica. Delusion Yeah. significa algo que te Oh, so- engaña, como una ilusión. No, I don't, excuse me, you're making up what I didn't say any of that. You be quiet. I've got to watch him like a hawk. He started saying what he wanted to say. It does not imply that. You are wrong, Kelsang. I told him off in November as well. I met him in November. He listened to me for 1 whole month. Delusion implies
that you're believing in something that doesn't exist. Que estás creyendo en algo que no existe. Ese es el significado de So in psychology in the West, it's a common term. Es un término bastante habitual en la In psicología. English words. In English. And the term is you're delusional. Claro, en inglés se utiliza mucho en la psicología moderna para decir que alguien tiene esa condición, que alguien está delusional. You're not in touch with reality. Significa que no estás en contacto con la realidad, no estás entendiendo bien la realidad. We're going to go into this in much more detail on the weekend. Hablaremos más de esto durante el fin But de this is semana. the fundamental quality Pero esta es of all the unhappy states of mind. es la cualidad fundamental de todos esos estados mentales. They do cheat us Son infelices. Es que nos engañan, because they're misconceptions. son concepciones They're erróneas, liars. son mentiras, And they mentirosos, drive us y nos dirigen. the way we see the world, you know. And these are the, if you like, these are the voices of ego. Dirigen la forma en la que vemos el mundo y estas son las So Buddha, voces. as far as Buddha is concerned, there are two main causes of suffering. Tal como dice Buda, hay dos Delusion, causas karma, principales para And these Yes. neurotic states of mind. Karma And these neurotic states of y mind. estos estados mentales neuróticos. Neurotic states of mind, that's exactly right. We use that term as more general. So, they're the main, as far as he's concerned, and hear these words, it's very shocking, they are the main causes of my suffering. There's no mention of Luis there. Buddha doesn't say, yeah, Luis is the main cause of your suffering, Robina. Pero para el Buda estos son las dos causas principales y si os fijáis en esas dos no está Luis ahí. Buda no dice Luis es la causa de tu sufrimiento. So karma, which we're going to talk about in the weekend. Karma, que es de lo And que hablaremos el fin de this is really semana. the present, you know, it's a crucial thing in Buddhism if you want the whole big picture. Esto es crucial, este punto, para entender la visión global del budismo. If you want the whole big picture. Visión global del budismo. Right. It's his view of the universe, why there is happiness, why there is suffering, what are the causes, where does it come from, who is it, what are we, where do we come from, it's his whole world view, you know. Eso tiene que ver con toda esa visión global del mundo, que incluye cuáles son las causas, por qué estamos aquí, cómo es el But mundo, speaking very cómo simply funciona. here, speaking simply here, Hablando simple, the first cause of my suffering la primera causa de mi is a past sufrimiento action es una acción in my pasada en mi mind, in the mente, past, and we won't even discuss it now. de la que no hablaremos ahora. But it subsumes to the second one. The second one is the main one, and the two come together. Que está ahí incluida un poco en la segunda, entonces The las dos main están cause of our juntas. suffering, Buddha says, La causa principal de are nuestro these voices of sufrimiento ego. son estas voces del ego, they mislead us. que nos They're confunden, misconceptions. son They're concepciones painful. erróneas, They're rooted in fear, son dolorosas, and they're the source of all the suffering of all the universe. están como enraizadas en el miedo y son la causa de todo el Again, sufrimiento del universo. simple words, Son palabras but simples, shocking idea. pero es una idea Not natural for us muy to think that. chocante. Not natural for us to think that. Y no es natural para nosotros So pensar that así. demands an immense amount of looking into your mind, an immense amount of integrity. Y esto requiere una enorme energía a la hora de mirar nuestra mente, una enorme I would much rather blame Luis. Sí, yo preferiría culpar a Luis. It's easier to do this, we know this. Es mucho más fácil culpar a Luis. Or lo sabemos, lo blame sabemos. myself and get guilty and neurotic, and that's very, very common. O culparme a mí mismo y entonces volverme como... So the Buddha's approach to the mind deprimirme. Entonces el enfoque It's budista very del mundo sobre la mente articulate, es muy articulado, very precise, muy preciso, very detailed, muy and it detallado goes through incredibly subtle levels. y va a niveles muy detallados. You know, Sutiles. Buddha has this whole map of like 84,000 distinctly different neurotic states of mind that luckily he narrows down to 3. Entonces, Buda, por ejemplo, tiene toda esta descripción de estos estados mentales y enumera 84.000, pero por suerte esos 84.000 los reduce solo a The 3, 3 poisons, as they call them. los 3 venenos. Or in English we can call them, if you like, a modern term, the 3 toxic emotions. Entonces, si queremos un término más moderno, más actual, hablamos de las 3 And emociones again, the words are tóxicas. easy enough. Las palabras son bastante simples. Ignorance, or Ignorancia, ego grasping, o the aferramiento al ego, primordially deep neurotic misconception of an unhappy, concrete, bereft, lonely me. que es como esta concepción completamente así oscura y como que parece que está desde siempre, que tenemos muy adentro, y que es de este miserable que no es Bereft, suficiente, lonely, cut solo, off, concrete. aislado, Yeah. concreto, So instinctive. muy instintivo. Never question it. Y nunca nos, That's our primordial mistake. nunca nos lo cuestionamos y este es nuestro error On principal. the basis of that, primordial. on the basis of that, La base de ese incredible ego, attachment. un apego Attachment, increíble, emotional, kind of emotional hunger. esa hambre emocional. And we're going to go into details about this in the weekend for sure. Y durante el fin de semana entraremos en And on the detalles. basis of that, En la base de ese apego, when attachment doesn't get what it wants, cuando el apego ya no consigue lo que quiere, anger, enfado. upset, Está aversion, molesto, rechazo or depression. o deprimido.
These are deeply, primordially instinctive in us. Son completamente primordiales, instintivos en nosotros. You know, Lama Yeshe said, I could tell you about attachment for one whole year. Como decía Lama Yeshe, podríamos estar hablando de apego un año entero. We'll never begin to understand it. Ni siquiera empezaríamos a entenderlo. Until we start to go deeply inside. Hasta que empezamos a mirar. So the Buddha's view of the mind La visión is de la way mente del more Buda subtle than we would ever think in our modern neuroscience, with respect to our neuroscience. es mucho más sutil de dónde va nuestra neurociencia moderna, ¿no? Con respecto a la neurociencia. Deeply instinctive. Muy instintivo, profundamente The instintivo. root of these neuroses is deep down. La raíz de estas emociones negativas And that's why está in the muy book, hundida en nuestra mente. to be effectively your own therapist, as Lama Yeshe would put it, Entonces, para esto, para ser nuestro propio terapeuta, como to dice do Lama this Yeshe, job seriously, this job the Buddha says we can do, para hacer ese trabajo tan importante que tenemos que we hacer, can't get far if we haven't accomplished what they call single-pointed concentration. no podemos llegar lejos si no hemos conseguido esto que se llama concentración en un punto. Shamatha in Sanskrit. En sánscrito This se is a llama technique shamatha. the Indians before the Buddha, 3,000 years ago, they're the ones who invented this. These genius, brilliant scholars and meditators and yogis of 3,000 years ago, before the Buddha. Esta técnica es una técnica súper refinada de meditación que inventaron ya los indios, la gente en India hace más de 3.000 años, mucho antes que el propio Buda. Eran estos, It was this one Mandala Lama who said, I always quote this, esto lo dice el Dalai Lama, siempre lo cito. well, these Indians more than 3,000 years ago who were the ones who began the investigation into the nature of self. Eran estos increíbles indios, hace más de 3.000 años, quienes empezaron esta increíble investigación sobre la naturaleza de uno mismo. And this technique is alive today. Y esta técnica sigue You viva hoy en know, día. Buddha, when he diverged in his own direction 500 years later, Buda entonces, 500 años después de eso, hace unos 2.500 años, that's one of the main techniques he brought with him. He didn't make up his own stuff. dirigió su propio camino, entonces él venía de toda esa enorme tradición, no es que se lo inventara todo, So sino this que venía enables con ese you- bagaje. This technique is this incredibly sophisticated psychological skill. Y esta técnica es una habilidad psicológica completamente refinada, súper sofisticada. Don't think of some mystical holy thing. No es una cosa mística, It demands incredible discipline, requiere muchísimo incredible rigor, rigor, muchísima disciplina, time, effort. tiempo, esfuerzo, Time and effort. tiempo, esfuerzo, To subdue the crazy, berserk, conceptual and sensory level of our consciousness, which is the only level we ever function at. para dominar todo lo que es el enorme mareo conceptual que tenemos, que es el único momento el único estadio en el que existimos, en el que pensamos. Then you can really start doing the serious work. Entonces, a partir de ahí ya puedes Of empezar a hacer unpacking un and trabajo unraveling. serio, de empezar a desempacar The y contents de of this mind of resolver ours. todos esos contentos I mean, we have contenidos thousands de of esa thoughts a mente second, nuestra. thousands of thoughts a day. Tenemos miles de pensamientos. We're unfamiliar with 99% of them. Y no nos damos cuenta del 99,9% de And we ellos. only know what we're thinking and feeling when it vomits out the mouth. Y solo nos damos cuenta de lo que estamos pensando y sintiendo cuando ya Or I wanna kill vomitamos Luis. fuera de la boca, o cuando ya tengo ganas de matar a Luis Or kill myself. o de matarme a Because we Luis, don't even notice our thoughts and feelings and emotions until they're really violent, you know. porque ni siquiera no nos damos cuenta de esos pensamientos y esas emociones hasta que son completamente And we know violentos. how painful it is, these states of mind. Y sabemos cómo dolorosos son estos estados So we mentales. much, because it appears to us that he, or the weather, or the food, or the politics, or whatever are the main source of our pain, it's almost ridiculous to say that my own pain itself is the source of my pain. That just sounds too weird for us. Claro, porque nos resulta tan obvio que la causa de nuestro sufrimiento está ahí fuera, es el tiempo, es el novio, es la política, que nos resulta prácticamente increíble, algo como muy loco, asumir que la culpa de todo eso soy yo mismo. Nos parece So como if the mind is like this, si la mente funciona so así, sophisticated, tan so sofisticada, ancient, this stuffiness, and Buddha would say, you know, from countless past lives we've been programmed with it. tan antiguo todo eso que traemos en la mente, que lo traemos, como diría Buda, programado en nuestra mente It's the desde hace hardest job we'll ever vidas. do. Es el trabajo más duro que So haremos. of course, well, my point is, if you don't have a valid person in front of you who's done this job, who can help you navigate it, then forget about it. Un trabajo tan duro que si no tienes delante de ti a alguien que lo ha hecho, que lo ha conseguido, que te va a poder guiar, pues olvídate, no lo vas a poder hacer. Yeah. It's uncharted waters for all of us. Es como territorio desconocido, You know? terreno desconocido para nosotros. So in my very first meeting with Lama Yeshe, La primera vez que me reuní con Lama Yeshe,
when I was it was my first personal meeting. Una reunión I'd met him the year personal before, I'd con been él. to my first course the year before, Lo había conocido el año anterior en un curso. and felt I'd found my path. Y entonces sentí que había encontrado After mi camino. 2 months of retreats and things with Lama Yeshe and Lama Zopa. Había hecho meses de retiro con ellos. And also it was a mighty struggle for me. It was a huge struggle. Pues era una lucha para mí. I was a feminist. Yo I era was a feminista. radical feminist. Feminista I was a radical. radical lesbian feminist. Feminista radical lesbiana. I was a radical lesbian separatist feminist. Have you even heard of them? I don't think so. Feminista radical lesbiana separatista. No sé si habéis oído hablar de eso, creo que no. At some point in my process I chucked out the boys, you know. En algún proceso, en una parte de ese proceso, eché también fuera a los chicos. I was always very serious in whatever philosophy I was living in. Era muy seria con cualquier filosofía en la que estuviera viviendo. So I really knew I wanted a spiritual path at that point again. Entonces sabía que quería un camino espiritual. So en I ese met Lama momento. Yeshe and Lama O sea, Zopa. no lo sabía, entonces And me tried encontré to con take me ellos. seriously. I'm not being funny, you know. Claro, esto es muy It was técnico, a esto va en real serio. shock, a culture shock for me. Fue un shock cultural para I mí. mean, I'd been a hippie 10 years before, Había sido una hippie 10 años antes. then became communist, Entonces me then convertí en black comunista. politics, Después en política and then racial. feminist politics, and I was serious, you know. Entonces en política feminista y luego And suddenly, it was like I went back 10 years and amongst all these 200 hippies, I was shocked. Entonces, como que al volver a Australia me encontré con todo eso, ¿no? Con No political awareness. ningún tipo de... The women all called themselves ladies and couldn't carry the buckets of water because they were ladies. The men were the bosses. It was a real culture shock for me. You've got to take me seriously. Volví a un entorno en que la sociedad se había quedado en ese punto en el que no había ningún tipo de conciencia política, las señoras se siguen llamando señoras, no cargaban los vasos, los cubos con agua porque lo hacían los chicos en su lugar, ¿no? One part of me was freaking out. Entonces todo eso a mí me You know, and Tibetan Buddhism was very patriarchal. reventaba mucho, me You rompía know, un the poco los monks sit in front of the esquemas. nuns. Y además el budismo That tibetano kind es of thing. muy So it was a real shock to patriarcal, me. los monjes se sentaban delante de las monjas, esto era muy grande But para what mí. kept me there Pero lo que me was mantuvo the allí authenticity of Lama Yeshe. fue lo auténtico que Lama era Zopa and both of them. Lama There's Yeshe, también there Lama seemed Zopa, something los dos. incredibly authentic. Los dos eran completamente auténticos. So that's what kept me there. Y eso es lo que I just didn't me read a mantuvo book, you allí. know. I just wasn't reading a book. It was human beings embodying what I was hearing. No era un libro lo que me mantenía ahí, sino que eran seres humanos que estaban You know, they completamente grabbed my representando lo que heart. estaban Lama contando. Yeshe grabbed my heart, you know. Como que directamente me agarraron por el corazón. So then, that was the first year, and I took refuge. Ese fue el primer año, entonces tomé I went back to refugio. Melbourne. Volví a Melbourne, Did a bit of practice every day. hice un poco de práctica todos los Still living with my días. radical lesbian separatist feminists. Vivía todavía con mis feministas separatistas radicales lesbianas. You've got to, I mean, it's a very serious political position. Do you understand? Es una posición política muy I'm not seria, ¿lo joking. entendéis esto? ¿no? But there's this real huge shift I was going through. Pero un enorme cambio por el que estaba Trying to put all viendo, this together in my mind, you know. intentando montar todo eso dentro de mi mente, hacer que eso encajara en mi And mente. halfway through the year, this first year, one day I woke up and I suddenly realized, oh my God, Lama Yeshe's my guru. Y como a mitad de ese año, de pronto, un día de pronto me levanto y digo, oh, mira esto, Lama Yeshe es mi guru. And I whispered to my sister Polly, I've got a guru, but don't tell anybody. Me acerco a mi hermana Polly y le susurro así como por debajo. Le digo, Polly, tengo un guru, pero no se lo digas a And nadie. of course, I never told my lesbian friends. I mean, to even know that I even was talking to a man was shocking. Ni I was siquiera a se lo serious dije. political activist. You've got to understand. Ni siquiera se lo dije a mis compañeras lesbianas porque sería muy chocante para ellas, ¿sabes? Ni siquiera les dije que estaba hablando con un hombre, ¿no? Porque ya habría sido eso chocante para ellas. Anyway, I discovered that Lama was coming back the following year. Entonces descubrí que And Lama Rimpoché, Yeshe to the iban same a centre, Chen volver, Raising los dos iban a Institute, volver. the Chen Raising Institute in Australia. Centro de Chen Raising en los institutos Chen Raising en And I Australia. thought, and I know we'd used this, you know, the course book we used in English called The Wish Fulfilling Golden Sun. Sabía que The first usábamos Lam este- Rim course notes we used was what they prepared in Kopan, and it was called The Wish Fulfilling Golden Sun. Entonces, sabía que el libro que íbamos a usar es un libro que se llama... What do you use in Spanish? What do you call it in El sol Spanish? dorado que satisface todos los deseos. Exacto. ¿Cómo se llama? El sol dorado Anyway, que this satisface... book, this Lam Rim book, and it had been produced, you know, like in those days in the 70s, we didn't even have photocopying, it was Roneo and Gestetner, you know those old-fashioned ways of producing books? Bueno, esto era en los 70, entonces, eso al final es un libro sobre el Lam-Rim. En los 70 ni siquiera había fotocopias, lo que usábamos eran estas máquinas que se llaman Roneo y... Roneo. Roneo. It's companies, or Gestetner. Sí, o Gestetner, son You know, wax, empresas. you know, those wax, you know, other people, those, and you type on a piece of wax Sí, paper, como and the ink seeps through and it prints on a piece of paper. Yeah. That's how we used to do things then. Claro, con una cera y una tinta, bueno, no era imprimir, Anyway,
I saw this and I thought, I'm going to do a new version. I'm going to do an upgraded version, type it nicely, get it printed and offer it to Lama Yeshe. Entonces vi este libro y dije, pues ya está, lo voy a hacer mejor, lo voy a hacer actualizado, voy a hacer una nueva versión, lo voy a imprimir y se lo voy a ofrecer a Lama Yeshe. You know, I consulted the nun one time, I think at the Melbourne Centre, there was a new Melbourne Centre, and I consulted her once, but basically I decided to do it, I did the typing, I did the design, I organised the printing, we had a printing company, our family, my father's a journalist, I packaged the books, and I took in the aeroplane, and I did them, and I offered them to Lama Yeshe. I did it, okay? And I did it. Entonces, y empecé a hacerlo, me propuse hacerlo, y entonces hablé con una monja que había en Melbourne, pero yo había decidido que iba a hacerlo, no pedí permiso ni nada, lo empecé a hacer, y yo hice todo el trabajo, hice todo el diseño, hice toda la impresión, todo el trabajo, porque en casa mi padre era periodista, teníamos una imprenta en casa, y entonces yo hice todo el trabajo, lo hice yo, y entonces se lo llevé a Lama Yeshe. And I was happy to do it, I was honoured and happy to do it. Y I was honoured and happy to do it. yo estaba completamente honrada y feliz de poderlo hacer, ¿no? In this meeting, but I knew that Lama was my Lama, but I didn't know you're supposed to ask, so I informed him. I said, you know, I told him he was my guru. Entonces en esa reunión yo fui a hablar con Lama Yeshe y no sabía que estas cosas hay que preguntarlas y simplemente le informé, le dije que él era mi guru. No le pedí permiso. Quite proud. Muy así como I'm orgulloso. quite proud. I couldn't say the word guru, you know. Ni siquiera podía usar la palabra. So he said, guru. I know, dear. He said, I know. He said. Dijo, ya lo sé, querida. So then anyway, in other words, at that moment, I'd like decided he was my guru, and basically he'd accepted. In a sense, he'd agreed to be my teacher. That was sort of what happened in that little meeting. It was like we had a contract and we shook hands, you know, in that little exchange. Do you understand? En ese momento es como que ya quedó un poco claro que él era mi guru, que sí que me aceptaba como discípula. No es que hubiera ahí todo ese, no hubo ningún tipo de contrato, ni tampoco es que nos diéramos la mano. Sino So that means I'd given him, I put it this way, I gave him permission to teach me, which meant I gave him permission to show me my mind, which is the point. Entonces, en ese momento lo que pasó fue que le di permiso para que me enseñara, lo cual significa que le di permiso para que me mostrara mi mente, lo cual es el punto, ¿no? Aquí, So ese es el then punto. I presented the books to him, Le ofrecí los libros, and he said, thank you for helping my nun, entonces le dije, muchas gracias por ayudar a la monja the nun in Melbourne. en Melbourne. And I said to myself, excuse me, she helped me, Y entonces I did it. entonces le dije, Do you understand the point? Listen to the point. entonces le dije, ¿yo ayudar? ¿Yo ayudar? Sí. I said to myself, Ella I me was ayudó a mí, shocked. ¿no? Esto me lo dijo mi como, I mean, como ¿perdona? And I really meant it seriously. The nun had nothing to do with it. Y lo decía de verdad, I no tuvo decided, nada que ver, I yo lo did the decidí. work. So I'm happy to do that. But to say that I helped, you've got to get my point here. I didn't understand what he meant. Tenéis que entender el punto. Yo ahí ni siquiera entendía lo que decía. ¿Cómo que ayudar si todo el trabajo lo había hecho yo, ¿no? You're not willing to help people. How can I help? I didn't say that to Bonnie. I went ahead and did it. And if she wants to help me, she better come behind me. Not in front. Do you get my point here? En ningún caso fui a pedirle ayuda a nadie. Cuando alguien pide ayuda va y dice, ¿puedo ayudar en algo? Yo eso no es lo que había hecho en absoluto. En todo caso, yo lo había hecho y si alguien quiere, pues que se me una detrás y me ayude detrás, ¿no? Pero yo había decidido hacerlo y como yo por delante. In the Bodhisattva path, they talk about help, you know, the bodhisattvas. En el camino del Bodhisattva hablan de And there are those who go behind and move, and then there are those lead. Presentan esos dos tipos, ¿no? Gente que va detrás, que ayuda, y gente que va delante, Well, I'm que happy lidera. to lead, okay? But I'm happy to help, but I've got to lead, okay? Pero a mí, yo puedo ayudar, sí, pero feliz ayudando, pero yo tengo que liderar, ¿eh? And we've got to know our own natures, right? Cada uno tiene nuestra propia Lama was trying to naturaleza, show me, he already started in those words. It was a shock to me. He started to force me to think about what it meant to help people. ¿no? Entonces en ese momento Lama Yeshe ya empezó a demostrarme cómo funciona mi mente, y ya con I solo wouldn't con have esas thought of that palabras otherwise. ya I would empezó a not have thought of mostrar qué supone ayudar, ¿no? Y How yo can nunca I había help in pensado other words? así. So then soon after that, never mind, a bit more later time when I became a nun, Entonces un poco después, eventually I became a nun. después, cuando Soon after, I went to Copa and became a nun. fui a Copan, me convertí en una monja, And then I was- ordené monja. Because I've done publishing and editing, and I've always been on the propaganda side all my life of things, all my political activity, always the propaganda side, printing, editing, publishing, designing, you know. Entonces toda mi vida había estado siempre con el lado de la propaganda, con todo esto de la política, siempre en el lado de la imprenta, ¿no? Imprimiendo, publicando, editando, And I love doing it all. y me encanta. So as soon as I got to Copan, Entonces cuando llegué a Copan, I hadn't become a nun yet. no era una monja. I walked todavía, no era straight una monja todavía. into what they call the publishing room.
Entré en lo que llamaban la sala de la imprenta. Which at Copan is just behind where the shop is now. It's not that now, but it used to be there. You know, just Sí. not the shop, the office, reception, just behind there. En Copan está justo detrás de la... Doing all the editing and the roneoing and the typing and the... I was in heaven. I loved it. I was so happy. Claro, y haciendo todo ese proceso que ya había hecho antes, entonces era Then como I estar en el became paraíso, a- me encantaba esto. Then I became a nun. Y entonces me And then volví Nick monja. Rinpoche, who was running all this part of things, asked me if I'd like to work with him for, to work with him for like a year, you know. Entonces Nick Rinpoche. Rinpoche, australiano, que es quien estaba a cargo de Yeah. todo eso, me dijo que sí quería ayudar. I mean, he could see I was enthusiastic. Entonces podía ver todo mi entusiasmo, entonces por eso empecé a trabajar allí, ¿no? But I remember thinking, what's he asking me for? What's he asking me? It's my job. Entonces yo me planteé como, ¿cómo es que me pregunta ayuda? Si esto ya es mi trabajo. Cut a ¿no? long story short, Un poco por this is, I'm simplificar. talking about the role of the guru and how I would not have done it without Lama Yeshe. Claro, esto, un poco por simplificar, ¿no? Estamos hablando So de la función del eventually, I guru. did my Vajrasattva retreat. Entonces, eventualmente hice mi retiro de And before Vajrasattva. that, I'd been doing all this printing. We'd gone to Delhi. I'd organised printing. We're going to start Wisdom. You know, really seriously grow all the books in these publications. I had all these listed books organised. I was just in heaven. Like I'd found the purpose of my life, you know. Entonces, yo había hecho mi retiro de Vajrasattva, entonces fuimos a Dharamsala, teníamos todo un plan, íbamos a empezar la editorial, teníamos ya los libros, yo tenía todos los planes, yo había estado trabajando un montón y estaba como en el paraíso, ¿no? Arrancando todo ese proyecto. So then Lama was going to move us all to England Y la Yeshe iba a trasladar todo el proyecto a Inglaterra, to continue the publishing work. continuar con ese trabajo de And it was my publicación. profession. Y era mi I'd done it all oficio. my life. Lo había hecho toda mi I was so vida. happy doing it. Estaba súper feliz And I haciéndolo. presumed he would make me the director. Y asumí I que just me iba a presumed hacer, it. I mean, it's not arrogant. It was just natural to me. Of course I'd be the director. asumí que me iba a hacer directora, claro, cómo no, esto era natural para mí, claro. this is Era mi oficio. I just finished my Vajrasattva retreat, intensive 3 months of purification. Entonces acabé mi retiro de Vajrasattva, que son 3 meses de purificación And I got muy a note intensa, from ¿no? Nick Y entonces recibí una nota saying, de Nick que decía... Lama says, fantastic. Robina can be the secretary. decía, fantástico, Robina puede ser la secretaria. I said to myself, I was beyond shocked. Estaba más allá del show. And I said to myself, these words. Entonces pensé para mí mismo. Poor Lama, he doesn't understand. Pobre Lama Yeshe, él no lo entiende. It's like he really made a mistake. He doesn't get it, you know. Es que pensé como que él había hecho un error, como que no lo entendía. But then I read in this little note from Nick the name of the person whom Lama had appointed as the director. Y entonces leí en esas mismas notas la persona, las notas de Nick, la persona que Lama Yeshe había nombrado. He was an American monk. Un monje estadounidense. I'd never met him, No lo conocía, no but lo his name was conocía. Tibetan. Su nombre era tibetano. Or when I read those words, Cuando leí esas palabras, I had such rage that I hadn't had in all my life, I swear to you. tenía tanta rabia como I no wanted había to tenido nunca en mi rip vida. every one of his organs out and feed them to the dogs. Quería arrancar cada uno de sus órganos de su cuerpo y alimentar y dárselos a los I perros. can't tell you how shocked I was. No os podéis imaginar cómo de sorprendida estaba. But somehow, I knew something in the back of my, beyond the ego, deep down somewhere, Lama knew what he was doing. Somehow I trusted that. Pero de alguna forma, como muy dentro de mí mismo, había como la certeza de que Lama Yeshe sabía lo que estaba haciendo. So I Yo got de to alguna this, forma we all moved off to confiaba en this, eso. we all went to this centre in England. Entonces Went to fuimos this centre where we al started centro wisdom, seriously started wisdom in the West. donde empezamos Wisdom Publications en Occidente. I can't describe, I don't want to be too personally shocked at my behaviour, but I'll just tell you a few things. No quiero daros muchos detalles porque si no podéis quedar un poco así sorprendidos con mi I think actitud, for con a mi year or persona. two, Pero he unas was the cuantas director. cosas sí. He was a hippie. Pues He was a meditator. He sat in a meditation box and spaced out. Entonces, claro, este chico era el jefe. He didn't know anything about publishing. No sabía nada de publicación, era simplemente un hippie, no sabía So nada. I couldn't Se work sentaba it ahí a out. meditar. What was Y Lama entonces trying to prove here? no entendía muy bien I really mean it. qué quería probar Lama Yeshe con eso, trayendo a ese señor que se ponía a meditar, ¿no? Y que no sabía nada de publicación. So in the end, I kind of just took over everything. Pues de alguna forma yo empecé a hacerlo todo. I organised the money, I organised the bookkeeping, I organised the graphic design, I organised the printing, I organised the typesetting, I organised the distribution. Even our first book, I put it in a box and took it to London and sold it to the bookstores. I was happy doing it, but somehow I thought, excuse me, I mean, this poor boy couldn't even get in the office. Entonces, I'm yo exaggerating empecé slightly. a hacerlo No, really. todo, ¿no? Estoy sacando un poco, habéis oído la lista de cosas que ha dicho, lo hacía todo, el dinero, llevar la cuenta de los libros, las cuentas, hacer los libros así, incluso los llevó directamente a la primera librería, esa primera remesa de libros que se tenía que vender, y entonces lo hacía todo And I él, did a y good ella estaba job, feliz, I ella lo promise. hacía bien, estaba feliz.
But I was not the secretary, I promise. Pero yo no era la secretaria, prometo. It was the internal nightmare. I'm not trying to exaggerate here. Esto era toda una pesadilla interior que yo I tenía. get so angry with him, I throw teapots at him. I did. I sincerely did. I was a nun. Tazas, todo, muchísimo. I won't say what else I did, I mean, whatever. But what I'm trying to get at is this. It's not obvious. If it's not obvious, what I'm trying to get at. El punto al que quiero llegar, si no es que... Somehow I knew Lama Yeshe knew what he was doing. Es que de alguna manera yo sabía que el Lama Yeshe sabía lo que Somehow estaba I knew that this is what Dharma practice was. Sabía que esto es la práctica de Dharma. Working on my mind. Trabajar en la mente de cada uno. Seeing the causes of my pain. Viendo las causas de mi sufrimiento, de mi dolor. Knowing they're mine. Sabiendo que son It was the mías. most intense 1 or 2 years of my life. I can't describe it. Fueron los 2 años más intensos de mi vida, no los puedo Every decir. day struggling with it, you know. Cada día, And todo my el point día, is this. peleándome con eso. In that point into my life, Y en ese momento de mi up to that vida, point in my life, before I met Lama Yeshe, before I met a guru, before I became a Buddhist, hasta ese punto de mi vida, before I toda mi started vida working antes, on my mind, antes de que me hiciera budista, antes de que empezara a trabajar en mi If mente, antes I de didn't encontrar like mi something, guru, if si I algo no didn't- me gustaba, if I didn't like a person, a relationship, a job, si era una persona, una relación, I was o gone un like the trabajo, wind. si no me gustaba, yo me iba, Nothing would keep me. me respiraba. I thought, why sit and suffer? How stupid. Claro, entonces, ese era mi punto, ¿no? ¿Por qué sufrir? Simplemente sería estúpido quedarme aquí, entonces. So I never wanted a husband, Nunca quise or a wife, casarme, or babies, ni marido, or a ni house. esposa. to live in the same bed. I'm not trying to be rude to you now, but to live in the same bed as another person, I thought that was just mental illness. Ni casa, ni coche, ni nada así, o sea, ni hijos. De hecho, pensar en vivir en la misma cama que otra persona me parecía algo. I wanted freedom. Me parece la cosa más But bizarra. nothing would have, if that was a normal job, I wouldn't have stayed more than a minute. I would have gone, what the hell, what am I doing here? But I knew Lama Yeshe had me by the scruff of my neck. Lo que yo quería era libertad, ¿no? Hasta ese punto. Pero en ese trabajo en el que estaba ahí en Londres, si hubiera sido un trabajo normal, yo no me habría quedado ni un minuto. Habría dicho, ¿esto qué He es? knows Me habría perfectly well what I'm marchado, capable ¿no? of. Entonces, el punto es que Lama Yeshe sabía de sobra de lo que yo era capaz, But without his presence in my life, I would never have looked at my mind. pero sin su That's a fact. presencia en mi vida, yo nunca habría vuelto ese enfoque I would hacia never have hacia looked at mi my mente. attachment, Nunca habría mirado mi my apego, anger, mi enfado, my arrogance, mi my arrogancia, jealousy, mi envidia, the things that Buddha says are the cause of my pain. las cosas que, como dice I would Buda, never son have done las that. I wouldn't causas have known what de it mi meant. dolor. No habría sabido lo que significa. So Lama had to kind of throw me in the deep end, you know. Entonces la se tenía que tirarme directamente ahí. And I'm utterly grateful. Y estoy claro. That's why Absolutamente we need a guru. agradecida. Para eso es para lo Very que clear. necesitamos el guru. Es muy To claro. show us our mind. Nos muestra But just nuestra to teach us mente. holy words and all that stuff, you know, not like that. No es simplemente palabras así sagradas. Yes, now I've been talking a long time, I'm sorry. Now you better ask me some questions. He hablado mucho, así que le pido disculpas y ahora es hora de que me hagáis preguntas. I hope I didn't shock you. Espero no haberos sacado de vuestras Any casillas questions? con esto. Anything at all you want to ask me. Algunas preguntas, cualquier cosa, lo que sea. Yeah? ¿Alguna historia más? Fernando's asking for more stories. Well, Lama Zopa was completely different in the way he was in my relation with Lama Zopa. Lama Same Zopa- thing, showing me my mind, but his aspect was different, you know. Lama Zopa era completamente diferente. Al final la misión era la misma, era mostrar mi mente, o sea, ayudarme a ver mi mente, pero mostraba un aspecto completamente diferente. It took me 10 years to recognize he was also my guru. Me costó 10 años reconocer que él era So también mi it's a guru. bit like the first 10 years, was sort of like behind Lama Yeshe. Como que los primeros 10 años, esos 10 años él estaba como detrás. I knew he was authentic, Sabía que era verdadero. but because I just couldn't, it hadn't kind of ripened for me, you know. Pero no había despertado todavía eso para mí. Yeah. So after my first retreat, Después de ese primer retiro Bodhisattva retreat, de Barresalpa, one I mentioned before, el que I had a mencioné, vivid dream during that retreat. tuve un sueño vívido en ese And retiro. I discovered later when I went there, it was Lama Zopa was there in the dream, Entonces, después descubrí, bueno, Lama Zopa estaba en ese and all the sueño students were there. y sus estudiantes estaban And en then ese it was sueño. at the ruins of Nalanda monastery in India. I only recognized it was that when I went there a few years later. Y era en las ruinas del monasterio en Nalanda, que eso solo me di cuenta de eso cuando estuve allí varios años después.
And in this dream, Lama Zopa called me out of the group, he called me over to him and he put a text, you know how these Tibetans have these long folio texts wrapped in cloth? Sometimes they're quite long. So he put one of his texts over my one shoulder and he put his robes over my other shoulder and he told me to follow him out. Pues en esta sesión, con el resto de estudiantes ahí, en ese monasterio en Holanda, Lama Zopa me aparta del grupo, me hace que vaya hacia él, y entonces allí, cuando estoy junto a él, me pone un texto, de estos que son así largos, que habéis visto alguna vez, que tienen unos tibetanos, me lo pone en un hombro, en el otro hombro me pone unas vestiduras, y entonces me dice que vaya con él, que le siga. So I thought it was a nice dream. Me parece un sueño muy And I told interesante. one Lama I knew in Dharamsala. Y entonces se lo conté a un lama que conocí allí en Dharamsala, And he said, oh, that's the Lama who'll lead you to enlightenment. y me dijo, mira, ese es el lama que te va a llevar a la iluminación. I was very surprised. Me quedé muy sorprendido. Because I thought Lama Yeshe was my main Lama. Porque quería que So that was always in the back of my lama mind. principal. Entonces, But my mind, what it took me, siempre- that was like, 1978. It was 1987 when the penny dropped, as we say in English. Entonces, desde que pasó ese sueño hasta que realmente me di cuenta de que Lama Zopa era mi guru, pasaron como 9 años, del que había dicho del 78 al 87. So this is the interesting point. I've already made it, but I'll make it again. Este es el punto importante que ya he hecho, pero voy a volver a In Buddhism, hacer. there's no such thing as trying to convert people. That's just kind of really rude. It's bad manners, and it just doesn't work. En budismo no hay nada así como intentar convertir a la gente. Esto directamente no se hace, es muy mal educado y simplemente no funciona. In Spanish, maybe you say it. You can bring a horse to water, but you can't make it drink. Esto igual lo sabéis, hay este dicho, que no sé si es en español, es que puedes llevar un caballo al agua, pero no puedes hacerle beber. And this is the same for anything you want to learn, you know. Esto es para cualquier cosa And que also, quieras this aprender. interesting other point too just reminds me, and this is when I really start to see in my life the necessity for a teacher. Entonces ahí es cuando ya en ese punto de mi vida empecé a ver la necesidad de un maestro. So I know that when going through my political process, Yendo durante mi proceso de política, it was very powerful internally for me. era muy poderoso interiormente para mí. And very strongly what this all meant for me was both in political terms, and we talk about, in political terms, people having what's the term? When you can run your own lives, you know, you stop being, autonomy in yourself, making your own decisions as a country, making your own decisions, throwing off the shackles of the imperialists, all that kind of thing. But internally as well, for me, it was a very powerful process I went through from being a Catholic to a hippie, all this business of learning to find out who I am and what I think and making my own decisions, not just blindly believing what people tell me. It was a very powerful process for me. Todo este proceso empieza, en política se habla de este término, que básicamente es un término, podríamos decir, autonomía, ¿no? Lo que buscas cuando estás haciendo ese proceso de crecimiento político es ser dueño de tus acciones sin que tengan que ver con lo que te van diciendo los demás o con lo que se dice a tu alrededor. Funciona tanto para un país como para una persona. Entonces, para mí fue un largo proceso de desarrollo durante toda esa etapa. So when I first gave up, God, entonces, la primera and then went vez to London and kind of became a hippie, que renuncié de Dios, entonces me fui a Londres. it was a very y me strong convertí en feeling, hippie. wanting to give up all the things I'm supposed to do, give up being a musician, give up doing this, give up doing what Mummy said, give up what God said, trying to throw it all out and look at it freshly and think what on earth did I think and I feel. I think this is a crucial thing we all have to do, it's very important. Cuando llegué a Londres, lo primero que tuve que hacer fue In our own ways, quitarme de encima todas esas cosas que se suponía que tenía que hacer, cosas como se suponía que tenía que ser música, tenía que hacer varias cosas. Lo interesante ahí, lo que hice fue ponerlo todo fuera y entonces verlo desde otra perspectiva y ver cómo esas cosas me hacían sentir más allá de que fueran cosas que tenía que hacer. So the strong sense that I have to make the decisions, I have to lead my own life. So the idea of someone being a teacher in any framework for me was a very stupid idea. What do I want a teacher for? I've got to do it, which is sort of true. There's a truth there, but I've missed a major piece. Entonces, la idea de ese proceso es un poco entender que tú tienes que ser el dueño de tu vida, ¿no? Entonces, en ese proceso, la idea de un maestro encaja de manera muy rara, porque no buscas a nadie que te diga lo que tienes que hacer lo que tú mismo tienes que hacer. A couple of years before I met the Lamas, Entonces, unos años I was living in New York. los Lamas, living in New York, and I was still a radical feminist. antes de conocer a that was Yeah, before, right? and I was doing martial arts. Antes de conocer a los Lamas, So I vivía en wanted to Nueva study York y hacía artes in a marciales. dojo of women, obviously. I wanted a women's dojo with a woman teacher. Entonces quería estudiar en un dojo para hacer artes marciales que fuera para So I mujeres, chose this fuera de dojo mujeres. downtown New York, Entonces, en el centro de Nueva York, And I studied there for like a year. encontré ese dojo y estudié allí como, Got to about a como brown, like un a año más o fourth menos. belt or something, Y llegué como al cuarto cinturón, Really enjoyed algo it. así, y lo disfruté un montón. Then I went back to Melbourne, Entonces vuelvo a Melbourne, and this is where I started to realise I couldn't keep hating half the human race.
Y entonces me di cuenta de que ya no podía seguir odiando a la mitad de la raza humana. There's no one left to hate or blame. So I really realised I had to start, you know, and I'm again being serious, had to start kind of just stop hating male people as the cause of all the suffering on the planet. Claro, entonces ya me había dado cuenta que tenía que dejar de odiar a todo el mundo, o a tanta gente, y entonces había empezado un poco a suavizar ese odio, y ya había de alguna manera integrado que no tenía que odiar a todos los hombres. So in Melbourne I found this karate dojo, the same style as I studied in New York. Entonces ahí en Melbourne encontré este dojo de karate, que era del mismo estilo del que yo había estado estudiando en Nueva York. And he was a male. He taught an Australian man. You know. Y era un señor australiano, It was un a hombre. huge shift for me to do this, and I really decided it was good for me to do this. Entonces fue un gran cambio para mí, y entonces tuve que decidir realmente que esto iba a ser beneficioso para mí. So I informed him I was like the 4th level belt, and in the first class I joined into that level of the belt. Entonces le informé que estaba en el 4º cinturón, y entonces me uní a la clase que correspondía a mi And he nivel. observed me. Entonces me At vio, the end of the class, y al final de la he clase said, I'm really sorry, Robina, I think you need to go back to the beginning, back to the white belts. me dijo, creo que, lo siento mucho Robina, pero tienes que volver al primero de I was todos, al primer nivel del so upset, so insulted. Me sentí tan insultada, But I thought about it. que lo pensé. This is a very huge thing for me. And I realised I'd made a mistake in New York. I'd chosen this teacher for the wrong reason. Entonces me di cuenta, me puse a pensar sobre esto y me di cuenta de que ahí el error había sido por mi parte. She wasn't Es good at que karate. no había elegido al So profesor de for 1 karate year I de Nueva learned bad York karate. por un motivo erróneo. Now, No, I ella didn't no era know. buena en karate. I didn't know. I didn't know. Entonces, ¿cómo eliges Because I un buen, hadn't checked the teacher's authenticity. maestro entonces? That's what I learned. En ese momento That was very había powerful teaching for probado, me. Very powerful. no había probado cómo de buena era ella en karate. Entonces, ese proceso con el karate fue una enseñanza muy buena para mí. And this is hugely emphasized in the Buddhist teachings, you know. Y esto en las enseñanzas del budismo está completamente I enfatizado. mean, especially with spiritual teachings. Específicamente con enseñanzas We're espirituales. so lazy, intellectually lazy when it comes to spiritual teachings in the West. Nos podemos volver muy vagos en Occidente en lo que refiere a enseñanzas de temas You espirituales. know, we think Buddhism is spiritual, just you can make up what you believe yourself, you can just believe it, you can do what you like. We don't think it's authentic, we don't think you have to check sources. We don't think that way. Como que para el budismo no pensamos que tiene que ser todo verdadero, auténtico, si pensamos que podemos pensar lo que queremos y ya está. No nos damos cuenta que hay que, o no incluimos el hecho de que hay que revisar las fuentes, revisar que esté todo bien, que esté todo bien hecho. So when I first met Lama Yeshe, La primera vez que conocí a And Lama Lama Yeshe Zopa. y Lama Zopa, on one part of me, una parte de mí raging, freaking out, unable to cope with all this, it was just a struggle for my mind to move into this new way of seeing the world. It was really huge for me. Una parte de mi mente estaba completamente enfurecida por tener que hacer esa transición de cambiar el enfoque hacia mi mente. Era algo You know, I'd muy argue fuerte with the para mí. teachings, I couldn't stand all the patriarchy. Discutía con los profesores, no podía tolerar ese And then I realized- patriarcado. Y entonces me di And cuenta, then as I was going through this 2-month process at the teachings, en ese proceso de, I was observing these de las teachings. enseñanzas, las estaba observando, and it was clear to me they were authentic, you know. y era muy claro para mí que eran verdaderas, que eran genuinas, auténticas. One way you check the teachers, you check what they say. Entonces, una manera que tenemos de probar, You check their behavior. de testar a los You profesores, check their reputation. sería ver cómo son sus You check their enseñanzas, students. cómo son su I did all reputación, of that automatically without thinking. sus estudiantes, y So esto I lo was hice de manera confident. automática. Even though I was struggling, Entonces, hice todo este proceso de But manera these más o were menos valid automática y entonces de esa forma their conseguí teachings were valid, you know. They were valid teachers. un momento, tener esa confianza con ellos porque entonces me di cuenta que esas enseñanzas ya empezaban a ser válidas. Ya And tenían- why is that so important, especially when you're working on your mind? Entonces, ¿por qué es esto tan importante específicamente cuando estás trabajando en tu mente? Well, I mean, she said, be the Robina, be the secretary. Everything in me was screaming about it. Claro, entonces cuando me dijo esto de que Robina tenía que ser la secretaria, todo sobre mí estaba gritando. But I'd done my research. Yo había hecho mi... I had decided Investigación. Lama Yeshe was valid. And I mean this, don't think this is arrogant the way I'm saying it. We have these misconceptions about gurus, you know, you just do what they say and you're just like a little kind of wimp. You're like this little kind of weak person. It's such a grotesque misrepresentation of the relationship. Yo había hecho completamente el proceso de verificar si Lama Yeshe era realmente auténtico. Y esto no hay que interpretarlo de manera errónea. Es muy fácil caer en esta idea de la devoción al gurú como algo así que simplemente hay que obedecer todo lo que dicen, algo así como simplemente pura obediencia, porque esto es una idea muy grotesca. Hay que entenderlo realmente como... I was the one, it is true, as I thought before, I had to do it.
Yo había decidido I had to choose to be a Buddhist. yo había decidido que I iba had a to ser choose my guru. budista, yo había decidido mi maestro, mi And guru, basically I had to give him permission to teach me. y yo le había dado permiso para que me enseñara. I think another time, I think in my, after I was Buddhist in London, after I became a nun, I was working for wisdom in London. This is like, a few years later. Entonces, después de cuando me había hecho, me había ordenado monje, ya era budista, estaba viviendo en Londres con esto de la Still trying to be secretary, another boss, but still trying to be secretary. Entonces, No, not really. By this point, I was called the production director. No, he didn't even give me a title. It was Nick. He didn't even give me a title, so I had to call myself, find my own title. I was the editorial director and the production director, but he never gave me a title, so it was more struggle. Another boss. Entonces ahí ya había cambiado el jefe, The other one went away. este primero, este Nick, ya se había Same ido, problem. pero aún así yo ya no era secretaria, tenía otro cargo, te había encontrado un cargo que ni siquiera me lo habían dado ellos, me lo había tenido que inventar yo, que era como directora de producción y directora de edición o algo así. Anyway, I decided I'd do karate again. Pero seguía siendo una gran lucha para mí, entonces volví a meterme en esto del I was karate, like in my early de 40s las by artes this point. marciales. I was in my early 40s at this point. Tenía 40 y pocos, So I found this kung fu club. y encontré este lugar de Kung Fu. So this time I did check the teachers. Y esta vez sí que me fijé, I sí que checked Mr. verifiqué a los profesores. Mr. Lee. Mr. Lee. I went to his kids' class. Fui a su clase para And you niños could see he was a good teacher. y podías ver que The era kids muy are buen incredible, profesor. So you saw the proof of the good teacher in the students. It's very powerful checking the students. Los niños eran increíbles haciendo Kung Fu, entonces ahí ya puedes ver una prueba de que el maestro es bueno. So this is my point about you're the one who chooses the teacher. You're the one who has to do your research. You're the one who has to check on the students, their reputation, their words. Then you decide. Entonces eres tú el que tiene que hacer ese trabajo, tú tienes que verificar el contenido de sus clases, sus estudiantes, cómo funciona todo eso. So Mr. Lee or Lama Yeshe, same principle. Entonces, Mr. para Lee, Lama Lama Yeshe, Yeshe, same. para Mr. Lee, el mismo principio, lo So mismo. with Mr. Lee, I went to 6 classes a week, and if he taught for 7, I would have gone to 7. I'm always a fanatic, okay? Pues con Mr. Lee fui 6 veces a la semana a sus clases, y si hubiera dado clases 7 días, habría ido los 7. Now he can see I was serious, right? I went to 6 classes, every class he did. Él pudo ver que iba muy en serio, porque iba a todas las clases There que were 3 daba. of us who were the fanatic students. Éramos 3 los que éramos los I was fanáticos. this 45-year-old Buddhist nun. I didn't wear my robes at the time. I had regular lay clothes. I didn't know I was a nun. Entonces, I had hair. yo tenía 45 años, una monja budista de 45 años, aunque tenía pelo y no llevaba el pelo largo y no llevaba las vestiduras. And then there was a 19-year-old boy and a 14-year-old boy. Entonces había un chico de 19 años y un chico de We were 14. like the 3 musketeers. Éramos los 3 mosqueteros. They didn't know I was 44 or a Buddhist nun for that matter. Ellos no sabían que yo tenía 44 años, We were the y que era fanatics. budista. Éramos los fanáticos. We'd go to all the classes. Íbamos a todas Then, las when we were clases. and then we'd go in downtown in the West End in London. Then we'd go to McDonald's afterwards and eat 4 pounds of chips, to get your carbs after, because you need lots of carbs after you've done that exercise, 3 hours every day training. Entonces, cuando acabamos las clases, nos íbamos los 3 ahí en Londres, en el centro de Londres, nos íbamos ahí a McDonald's y nos hinchábamos a comer patatas fritas, kilos de patatas fritas, porque al acabar necesitas la energía, ¿no? So of course Mr. Lee could see I was serious. El punto es que él podía ver que yo iba en I serio. gave him permission to show me Kung Fu. Le di permiso para que me enseñara Kung Fu. So he would scream at me. Entonces él me gritaba. I didn't sue the man. Y no es como que... I was honored he screamed at me. Aunque me gritara, yo... Because you understand me? Because I knew, he could see I wanted his karate, his Kung Fu. Él podía ver que yo realmente quería su Kung Fu. So he pushed me to a limit. Entonces I was so honored. me movió hasta mi Lama límite. Yeshe and Lama Zopa did the same. Me sentía honrada por él. Lama Yeshe So if y Lama I'd Zopa gone to hicieron lo one mismo class a para mí. week and didn't concentrate, why would he bother with me? He wouldn't bother wasting his time. I was clear I wasn't interested, but there I was serious. So somehow Lama Yeshe and Lama Zopa, out of their kindness, could see I was serious, my wish to work on my mind. Entonces, si hubiera ido, por ejemplo, una vez a la semana, Mr. Lee no se habría tomado el esfuerzo de enseñarme correctamente. Si estoy ahí y estoy distraída, pues no habría hecho eso. Con Lama Zopa y Lama Yeshe lo mismo. Vieron que estaba muy motivada, que lo estaba haciendo muy en serio, y entonces pudieron así enseñarme So el they nivel. pushed me in the deep end, Me llevaron hasta el límite. which in Buddhist terms means, transforming problems into happiness. Que en términos budistas significa transformar sufrimiento en felicidad. So I'll tell you, Problemas en felicidad. I always joke about this. I call it a very secret practice that Lama Zopa gave me years later. It's funny, you'll hear it. Esto es una It's shocking. I especie never told anybody this for years. de broma, esto es algo que no he contado en años, algo así bastante sorprendente, es una especie de práctica secreta que me dio Lama Zopa. Lama Yeshe passed away in 87. Entonces, claro, Lama Yeshe 84.
Lama Yeshe falleció en Yeah. So, and I was in 1964. London at this point in the later 80s working with this other boss in Wisdom. Un poco después, en finales de los 80, estaba trabajando ahí en Wisdom en And Londres there I como was, nuestro jefe. you know, and this is the interesting point with the Lamas, they give us the job that we need to learn. Y este es el punto de los lamas, de los maestros, que nos dan el trabajo con el cual vamos a aprender. Some people who aren't very good at being managers, they're given the job to be the director. Gente que no es buena a la hora de gestionar, se les da trabajo de director, por ejemplo. Or I wasn't very good at humbly helping people, so I kept being called the secretary. Yo no era buena en la humildad y en ayudar, así que me seguían llamando la That's the job I had to learn. Es un trabajo que yo Still tenía que learning. aprender. Y sigo aprendiendo. So anyway, the point is this boss sacked me, fired me. Entonces este jefe me despidió. He said, I can't do what I have to do with you here, Robina. No, He was almost in tears. I'm exaggerating slightly. no, me dijo que no podía hacer I lo que él can't do quería what I have to hacer. do with you lo que here. tengo You que need to hacer aquí, you need to leave this job. no lo puedo hacer contigo aquí, así que te tienes que ir. I was so injured. Under the hurt. I was in pain. I was crying. It was just so, because I worked so hard. I thought, so much self-pity. Because I worked so hard, did such a good job, editing, production, design, dealing with things, working 60 hours a week, and he throws me out, you know. Me sentí súper dolorida en ese proceso porque era mi vida, yo lo estaba haciendo todo ese trabajo súper motivada, trabajando 60 horas a la semana y me despide, ¿no? Dice que Well, basically, I said, I'm not going anywhere. I'm not leaving. Dice que no me voy. So then I went to India for some teachings. Entonces me fui a India a unas enseñanzas. And I had a quick meeting with Lama Zopa. Y tuve una reunión así breve con la Zopa. And I was full of all this self-pity, you know. Y estaba como así un poco So hundida. I wrote a little note. I forgot the meeting, never mind the meeting. Then I wrote a little note afterwards asking for a purification practice to purify my pride and my anger, blah, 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 you know. Yo no fue una reunión, creo que escribí una nota y le dije que quería purificar, que quería una práctica de purificación porque quería purificar todo ese orgullo, esa arrogancia. Anyway, 3 months later or something, 3 meses después, más o menos, I got a one-sentence letter from his attendant, John Fay, it wasn't Roger at that point. recibo una nota de su asistente, una nota así de una línea, And this note said, y esta nota dice, if you want to purify, si quieres purificar, visualize Nick above your head, visualiza a Nick sobre tu cabeza, pissing and shitting, and experience great bliss. Nick sobre tu cabeza, cagando y meando sobre ti. Entonces, bajo esa circunstancia, experimenta bliss, como placer, como felicidad. You kind of get the point, right? Y ahí es el punto, ¿no? So I was still trying to practice humility and patience, okay? Pues sigo todavía practicando humildad y paciencia. Or for example, you know, Lama Zopa one time, I went to have a quick, he was in France, I wanted to ask a quick question. Entonces una vez con la Zopa estaba en Francia y quería preguntar una pregunta And his rápida. attendant went into the office, I saw Rinpoche there. Entonces Rinpoche estaba ahí. Rinpoche Robina's outside, she'd like a quick word. Entonces el asistente entra y dice, Rinpoche Robina quiere tener una palabra así. Rinpoche didn't reply. Y la Zopa no respondió. So she asked him again. Entonces respondimos. No reply. Preguntamos otra vez. She asked him no again. respuesta. Lo mismo. No reply. No respuesta. So she came out. So I just, you know, so of course he'd think that's bad manners. How dare you just ignore me, you know? Entonces el asistente sale y dice que no responde. But with Entonces, Lama Yeshe, esto es como ser muy mal educado. You know, with Lama Yeshe Pero no había respuesta. pushing me in the deep end, Con Lama Yeshe Lama poniéndome Zopa mis ignoring límites. me, Y con Lama or Zopa Lama Zopa ignorándome. pushing me in the deep end, you know, Poniéndome whatever. mi límite. Who asked them to be my teacher? This is the point about responsibility. Who asked them? Nobody forced me. They did not force me. Entonces el punto ahí es que aunque me estaban llevando mis límites o me ignoraron o todo eso, I chose ¿quién them. había decidido I chose them. que ellos fueran mis maestros? Yo lo había And decidido. we made an agreement, we shook hands, I signed the contract. You've got to show me my mind. Pues había un acuerdo entre nosotros y era que yo había accedido a que ellos me mostraran mi mente, ¿no? Como That's si hubiera what I un wanted. contrato como que nos diéramos la mano. So don't complain when they do it. Entonces, eso es lo que yo quería. You've Entonces, got to be no te accountable. quejes You've cuando got to lo grow hagan. up. We're responsible. We do the work, but we do the choosing as well. Hay que ser responsable con esto, ¿no? Nosotros hacemos el trabajo, pero nosotros también elegimos Same a with esos Mr. maestros Lee. y hay que ser responsable con esto. Well, same with Mr. Lee. I was happy he shouted at me because I knew he knew I wanted his kung fu. Same thing. Lo mismo con Mr. Lee, porque era lo mismo, él sabía que yo quería su kung fu. And this Entonces, is the other point. y ese es el otro Let's say punto. Mr. Lee met me at a party a week, say we went to a gathering or something and I met him a week before I decided to do karate.
Let's say, Kung Fu. Let's say I hadn't met him before. Let's say. Imaginad que me encuentro con Mr. Lee una semana antes de que decida hacer Kung Fu. And he could see I've got good Me encuentro por ahí en una potential. fiesta. Let's say he could see I have potential for Kung Fu. Y él ve que tengo potencial para hacer Kung Fu. Can you imagine how rude he would be? ¿Imagináis cómo de He maleducado walked up sería to me and por su demanded I parte? come to his classes. Si se acerca a mí y me dice, ¿quieres venir a mis clases? No, he had to wait till I asked Claro, him. él tenía que esperar I a que had to want yo, it. I had to want it. a que yo fuera y que fuera yo quien quería. Same que with the yo spiritual fuera. teachers. Con el maestro espiritual lo mismo. You just say, oh, he's a nice teacher, he looks charismatic, I think I'll do something. You've got to want what they've got to give you. You've got to think about it seriously. You've got to look at their qualities, and then you commit, and then the hard work starts. Con el maestro espiritual es lo mismo. No intentamos simplemente acercarnos a alguien que parece así carismático o que hable así bien, sino que hay que verificarlo y entonces asumir esa posición de esa responsabilidad que tomamos en esa decisión. You've got to be certain. Y a partir de ahí es cuando empieza ese trabajo duro. You've got to be confident Y tienes que ser, that person's valid. tienes que hacer esa And that investigación, takes a lot of clarity. tienes que And ser, but tienes que tener confianza con esa then persona. you will want to do what they say. Then you want to follow them. Then you want to become like them because they're the living example for you. Claro, entonces una vez ya tienes esa confianza con ese proceso, So, but cuando that- ellos ya son la persona que, So that que 10 tú quieres ser, ahí es cuando ya puedes empezar a hacer So that funcionar ese 10-year trabajo. period between meeting Rinpoche and finally the penny dropping that he was my teacher, Durante ese proceso de 10 años, desde que lo conocí hasta que me di cuenta, he left me alone. He just see me, hello, how are you, Robina? He never told me instructions. He didn't, because I hadn't asked him yet. I wasn't ready for him yet. él simplemente me decía ahora, pero no hablaba mucho conmigo, no me daba instrucciones, no me decía qué hacer, porque yo no le había pedido eso todavía. So it was in New Zealand. I'd finished wisdom. Oh, this is yeah, wait a Oh, another time Nick sacked me. That's right. I got sacked 3 times, I think, and the 3rd time I really left. Vale, entonces, estábamos en Nueva Zelanda y creo que ya no trabajaba para Wisdom, o no sé si me habían despedido o no. Bueno, en realidad había otras veces que me despidieron, creo que me despidieron 3 veces y ahora Rinpoche rang me fui en up. todo. Rinpoche rang me up. Rinpoche rang me up. El Rinpoche me llamó And said, I think it's good if I, I was in Australia, stay in Australia, and Nick can stay in England and with wisdom. He said it very gently. Entonces, de manera muy gentil, la Zopa dijo que Nick se podía quedar en Inglaterra y que yo podía quedarme en Australia. Oh, no, he told me to stay in Australia. Ya. He didn't say directly, stop working for wisdom, he didn't say that. He said, stay in Australia. No dijo que yo dejara de trabajar And that's para, it, but I para hadn't Wisdom, quite sino que yo me realised he quedara en was Australia. firing me. I hadn't quite realised I was losing my job. Entonces yo ahí no me di cuenta de que me estaba despidiendo. Dijo, quédate en Australia y ahí no entendí que me estaba... So I said, que me estaba what about Nick Rinpoche? Entonces, claro, le pregunté, entonces Nick, ¿qué? Le dije, ¿qué pasa con Nick? He said, oh, he can stay, let him stay in England and do what he has to do. Meaning I was losing my job, you know. Entonces me dijo, bueno, déjalo ahí en Londres haciendo lo que él tiene que hacer y ya está. ¿no? You know, I Entonces thought me it di was cuenta que okay, estaba perdiendo mi time was trabajo. finished, the job was over, it's fine. Entonces me di cuenta que ya el trabajo... And then I did this retreat with Rinpoche, Lama retreat in New Zealand. Entonces hice un retiro en Nueva Zelanda con Rinpoche de Lama. And I hadn't quite yet decided hadn't quite realised he was my guru yet. Entonces ahí todavía no me había dado cuenta de que él era mi But gurú. during the retreat something became clear. Pero durante el retiro algo se volvió muy claro. And now that the first 10 years of my being a nun was that job in working in England for wisdom, I didn't know what I was going to do, you know. Y una de las... o sea, como monja yo no sabía realmente qué iba a hacer, porque mi trabajo iba a ser en principio esto de las publicaciones. So I was Entonces, in sin eso ya no sabía qué at iba a hacer. Mahamudra Centre in New Zealand after our retreat was over. Entonces, estábamos en el centro de Mahamudra, en Nueva Zelanda, cuando Rinpoche called me up to his retiro, room, y Rinpoche me llama a su habitación. and that's when he told me what to do. Entonces me dice qué es lo que And I always tengo have que hacer. I have this vision in my mind of that big Michelangelo painting of God, you know, with the finger pointing. Para ese momento tengo esa imagen de Michelangelo, esta imagen en la que está And Dios así con los my dedos. memory of the meeting is, Y mi my memory of the recuerdo, meeting. lo que yo recuerdo de esta Rinpoche reunión saying, es... go to Sydney and teach. Rinpoche dijo, ve a Sydney y enseña. I'd never taught before. I thought, what's he talking about? Teaching. I thought, okay, I did. I went to Sydney and taught. You know, I've been doing that since then. Yo no había pensado en esto, pero desde que lo dijo, pues bueno, lo que hice fue... Then he started giving me a hard time after that, because he knew I was ready for him. Entonces fui a Sydney, empecé a enseñar, a dar enseñanzas, y entonces a partir de ahí ya fue cuando Rinpoche empezó a darme That's enough. tiempos, o sea, dureza, Alright. ¿no? Empezó a mover a mi I límite. can only tell my stories, can't I? I can't tell other people's stories, can I? I can only tell my story. Now, it's all about me, really. It's not about the lamas. It's all about me, really. Estas historias son sobre mí porque yo no voy a contar las historias de los demás, ¿no? Estas historias hablan más sobre mí, ¿no? Do you understand? ¿Entendéis, no? What else can I do? ¿Qué más puedo hacer? Questions, come on. Vale, Questions, come on, you preguntas. people, talk to me. Ahora, Y si eliges un maestro que sientes inspiración con él,
y se lo preguntas y te rechaza, porque dice que no es maestro de nadie. If you choose you find someone who you are inspired by, Yes. and you want that person to become your guru, and Yes. you go and ask, and they Yes, reject, yes. And then what? they reject you. That's fine. You have to keep asking if you're really certain. Bueno, Don't take no for an answer. Sigues insistiendo, no If you're really asumes certain. el no como la respuesta. If you're really Realmente lo certain. ves, You've got to be no hay certain. You've got to be certain. You've got to be certain. It's a really important point. Necesitas tener toda la certeza. Ese es un punto muy importante. Necesitas estar completamente segura. That's a really important point. Un punto súper importante. It might be right. I mean, a friend of mine, she went to Lama Yeshe and said, "You please be my guru." He said, "No, you're not. I'm not your guru. This other Lama is." So that's clear, you know. She kind of got it wrong. But sometimes it's just, you've got to really want it. And maybe they say no because you're not really certain yet. They're not, you understand? It's a really important point. Hay muchas veces en las que hay que estar muy seguro, porque hay veces incluso donde parece que lo tenemos claro, pero no. Está este caso, por ejemplo, de alguien que fue a Lama Yeshe y le preguntó si, para lo mismo, si Lama Yeshe quería ser su maestro, y Lama Yeshe dijo que no. Le dice, no, yo no soy tu guru es este otro lama, ¿no? Como que, entonces estaba claro, ¿no? En ese caso que era otra persona. Entonces, el punto sería que tienes que tenerlo muy claro y tienes que seguir insistiendo. Entonces, la última parte. What was the last part? Huh? Last part? Be certain, you've got to be certain. You've got to be confident that is your Lama and you want them to be your teacher. Because if we just do it too casually, we're not quite ready, of course they're going to say no. Sí, esa es la otra parte que faltaba antes, que muchas veces nos dicen que no porque realmente no estamos del todo preparados, entonces nos van a decir que no. Entonces ahí un poco lo que se entiende ahí es que hay que seguir hasta que no estés seguro, hasta que no lo tengas completamente con certeza. Hace falta esa certeza. And also it's very different for many people. Es diferente para These days, I mean, everybody in Tibetan Buddhism usually, I say, very traditionally in Tibet, Dalai Lama was everybody's guru, you know. Dicen que en Tibet, por ejemplo, el Dalai Lama es el guru de todo el mundo. But many people specifically decide he is their root guru, their main guru. Mucha gente decide que él es el guru raíz, el guru principal. So, you know, you'd write a letter. Very strong, very devotional, very clear, very strong requesting. You know, and that you don't know what's going to happen. Some people have the karma to be invited personally to go to his office, have meetings. He takes care of them. You've got to, you know, it's got to be the right time and the right person. Entonces, ¿qué haces? Si eliges al Dalai Lama como tu guru principal, escribes una carta llena de devoción explicándolo todo y no sabes qué puede pasar. Hay gente que sí que recibe la suerte de tener una charla con él y que sí que tiene... And depending on the relationship, some people have really close connection with their teachers. I mean, Lama Zopa often Skypes and sends texts to some of his students. I've never had a Skype or a text in my life from Rimpoché, either of them. Never. Different people need different things, you know. La gente necesita también cosas diferentes de los gurús. Por ejemplo, Lama Zopa muchas veces incluso tendrá una conversación con Skype con alguien o le escribe cartas o cartas muy largas o cosas así. Y en este caso yo no he tenido ningún Skype con Lama Zopa, por ejemplo, ¿no? Cada uno necesita... And also some people just know immediately that the person is their Lama and almost don't even ask. In their mind maybe they ask, but it's just kind of a given, you know, from the first meeting. Just kind of, it just happens, you know. Y hay momentos en los que una persona directamente puede tener la certeza de que una persona es su gurú cuando lo conoce directamente y no hace falta prácticamente ni siquiera preguntar, ¿no? Igual pasa por ese proceso mentalmente, interiormente, pero es muy rápido y automáticamente se establece esa conexión. You understand? Thank you. Good. Well, people, questions, any kind? Any more questions? Yes, darling. Yes. And when you change guru, change in brackets? You know, what do you mean by change though? You have to explain. From Lama Yeshe to Lama Zopa? Oh, yeah, I didn't change. They both came the same for me. They're both the same for me. They didn't change. I added Lama Zopa. No So I didn't cambié de change. guru. Oh, I didn't change. Oh, no, I didn't change. I added Lama Zopa. No They cambié both de, became the same for me in my mind. I even think that way now. no cambié de guru, sino que Lama Zopa se unió, se unió a esa idea de guru. Los dos son mi guru. So Do you understand? we could have More than one. two gurus Oh, yes. without feeling guilty. Absolutely. Oh, yes, that's a very interesting point in the West. We think that. It's like cheating on your boyfriend or something. La pregunta es sobre si podemos tener más de uno sin sentirnos culpables y la respuesta es que, por supuesto. Esto no hay que verlo como una relación de pareja como que estás engañando a tu pareja. Yeah, we haven't got much time to talk tonight, but we're going to talk about more this in the weekend. I don't know if you're coming or not, but whatever, we'll see. No tenemos tiempo hoy, pero estoy viniendo durante el fin de semana, But veremos. when we start to seriously practice this, what they call, especially in the tantric teachings, guru devotion. Cuando empecemos a hablar de lo que en las enseñanzas se habla específicamente como guru, con devoción al And this guru, only comes once we've heard lots of teachings on the philosophy.
Y esto viene cuando ya has escuchado muchas enseñanzas sobre la And we understand filosofía. that, you understand, see, the word Buddha actually refers to the unmanifest, all-pervasive, all-knowing, all-compassionate consciousness. La palabra Buda se refiere a una conciencia que está por todas partes, All-pervasive, all que lo cubre unmanifest, todo, que no se manifiesta, all-knowing, y que lo sabe all-compassionate todo y que es consciousness. todo That's the compasión. meaning of the Ese word es Buddha. el significado de la palabra Buda. In a way, it's very similar, this is Lama Yeshe says, the same Lama Zopa says, it's similar to the idea of God. Y es muy similar a la idea de Dios. How we talk about God is everywhere. Cuando decimos que Dios God está en todas pervades the partes, universe. que está God por is el universo, all-knowing, que lo sabe all-compassionate, todo, all-wise. que es completamente compasión, que es toda la compasión. In fact, I know in Melbourne a few years ago I was asked to give a talk at the Catholic University at this conference. Y hace unos años en Melbourne fui invitado a dar una charla en un lugar católico. And I had this 20-minute slot. Tenía 20 minutos. And I didn't know what I was going to talk about until I got there. Y no sabía de qué iba a hablar hasta que llegué allí. So I looked up the dictionary Entonces for the definition of God. busqué en el diccionario la definición de Dios And it said 3 qualities. y ponía 3 cualidades. Omniscient, omnipotent, infinite compassion. Omnisciente, omnipotente y de compasión infinita. I thought, oh well, that's Buddha, same. Y dije, mira, es Buda. Except the Igual. difference, of course. La diferencia Christians es say así. there's only one of those. Christians say there's only one of those. En el cristianismo solo hay uno de And has esos no cause. y no tiene And causa is the creator of the y universe. es el creador del universo. But Buddhism Pero en el says budismo everybody can become one of those. todo el mundo puede And convertirse it en does algo have a así cause. y hay una causa And para they eso. don't create universes, because we do our own job of creating. It's called karma, which we'll talk about tomorrow. Y no creamos ningún universo, sino que creamos nuestra propia Yeah. existencia en base a So anyway, my topic was, I don't know if they liked it or not, but my topic, I decided to talk about the similarity between the definition of God and Buddha. I don't know if they were happy or not. but Entonces never mi mind. tema para eso, no sé si les gustó o no, si estaban contentos con eso, el tema de mi charla allí era la relación entre, o las similitudes entre la definición de Dios y la The definición definition de of Buda. God and Buddha. So anyway, the point is I'm getting at here. The actual Buddha, you know, speaking simply, is that pure, unmanifest, all-knowing, all-compassionate consciousness pervading space. Entonces, claro, la definición de Buda es esto, ¿no? Esta conciencia no manifestada que lo cubre So by the todo. time you've accomplished that, Cuando ya has conseguido esto, you've gone well beyond needing a bag of bones. You don't need bodies. ya no te hace falta este saco de huesos, sino estás más allá de la idea de cuerpo. So there we go, back at the time of the Buddha. Entonces, si volvemos a esa época, la época There de was this Buda, human being, había este this humano, Indian gentleman, este señor indio, who is a Buddha. que era... So we say, oh, we see the statues, Entonces es el que Oh, ve there's las Buddha, estatuas, este es this Buda, curly hair, sitting holding, you know, con like this. su pelo ahí sentado así de forma... But I'm sorry, if you're back in India at the time, Pero si estás en ese momento ahí en India, India was full of sadhus all walking around looking exactly the same as Buddha. You wouldn't have known the difference. todo eso estaba lleno de sadhus, de gente que a simple vista eran igual que él y no habías podido ver cuál es la There diferencia. are millions entre of todos them. I ellos, mean, ¿no? so many of them. You couldn't have known. You can't know. So what I'm meaning is you can't know by looking at a person if they're the Buddha. Lo que intento decir es que no puedes saber si alguien es el Buda simplemente mirándolo con los ojos. So you got to do your checking, even back then. Entonces tienes que You can't hacer, just go, there's a Buddha. He didn't walk around with a halo saying, I'm Buddha. tienes que hacer ese proceso de verificación. No es que él vaya ahí con un halo You diciendo... can't "Oh, soy tell Buda". by looking. No lo puedes simplemente... You've got to check saber up on his simplemente qualities, on his mirando. teachings, on his, you know, what he says, on his teachings, on his students, exactly like you do with the Guru. Tienes Because que- then at the time he was called the Guru. It was the same as us present in these days with our human being who is our Guru. It's the same thing. Tienes que hacer ese proceso de verificación, de verificar sus enseñanzas, su manera de comportarse, todo eso, sus estudiantes, y es lo que se hizo en ese momento, y entonces en ese momento no se llamaba el Buda, se llamaba el Guru, ¿no? Y es lo mismo que tenemos que hacer You ahora. don't wait con for the estos Buddha to ejemplos. appear and El cuerpo manifest también. in front of you. You know, oh, I'm Buddha, I'm waiting for you, Robina. We've got to look. No tenemos simplemente que, no podemos pretender que aparezca así de manera brillante aquí una aparición delante que sea el Buda, sino que tenemos que buscarlo de esa forma, sabiendo we've que va a got to do our aparecer de esta forma. Y ahí es We've got to cuando do our checking. Cuando And then be confident. entra esa tarea de comprobar, That's the person I sobre want todo to lead tener into esa enlightenment. seguridad. Es la persona a la que quiero que me enseñe todo esto. I mean, the Dalai Lama can sit there twiddling his thumbs for 4 million years. El Lama puede ponerse ahí moviendo sus dedos 4 But if we millones de don't años, have confidence that he is the person who is our teacher, pero si no tenemos la seguridad, la confianza de que esa persona We don't make an es nuestro effort maestro y no hacemos to un practice esfuerzo para seeing practicar him as the Buddha, verlo como el Buda, that's the practice. Because, you know, we say, oh, the Dalai Lama is the Buddha, the Dalai Lama is the Buddha.
Esa es la práctica, verlo como Buda, porque nos sentamos And ahí we y know, decimos, we're not clairvoyant. ¿cómo lo vas a saber? He's Si a no nice eres- person. no tienes clarividencia, no lo vas But a because he's a saber. nice person, there's no logical reason to say he's a Buddha. Es muy buena persona, pero eso no es suficiente motivo para decir que él es el Buda. He's very charismatic. Muy carismático. Well, so was Hitler. También era Sorry. Hitler era, por ejemplo, muy carismático. I también. mean, get my point. ¿Entendéis el punto, no? We love to think, oh, Dalai Lama's the Buddha, where we all in tears, you know, Dalai Lama's the Buddha. Nos encanta decir, oh, el Dalai Lama es el Buda, ¿no? Ahí con lágrimas, oh, es el I'm Buda. sorry, we've got to be confident he's the Buddha by looking at his teachings, who he is, hear the other sources, listen to his reputation, and then we can have confidence. Esto es muy importante, hay que verificar si esa persona, viendo sus enseñanzas, viendo sus discípulos, todo esto, ver si realmente es el Buda y And then when a you're partir de ahí tener confident, esa seguridad. when you're confident your teacher is your Buddha, Cuando tienes esa certeza de que estás that's the completamente human seguro, being you have decided is the manifestation of Buddha for you, cuando has decidido que esa persona es una manifestación de Buda, al menos para ti, and then when they ignore you, aunque te or ignoren, shout at o you, te griten, or make you o secretary, te hagan secretaria, you understand this for your benefit. sabes que lo hace por tu beneficio. Because ego doesn't like it, you see. They've got to be confident. Ahí es donde hace falta esa seguridad, para esos tipos de momentos. Any more questions? ¿Una pregunta más? Where are? Any more? No? Enough? Where? Who? Where? Dicho tú. Don't be nervous. Ask the question. Who are you looking at? No estés nervioso, Raúl quería preguntar algo. I can't see any more hands. Where are you? puedo ver más manos. Excuse me, I have to go. Goodbye, darling Because girl. I don't live in Madrid, so I have to Oh, take a sweetheart. train. Goodbye. Will I see you again? No. No, I don't know. Okay, Maybe no. on Sunday if I Good, can. I'm happy. I'm happy to see you again. We know each other, I'm don't very we? happy to see you. We know each other, don't we? Nos Maybe, conocemos, ¿eh? yes. Maybe. Okay. Goodbye, darling. Get home safely. Thank you very See you, much. sweetheart. Bye. Thank you, so much. everybody. Bye. Venerable Robina, Go on. Your question. cuando el gurú muere, ¿cómo es la relación? ¿Aparece otro gurú con quien conectas o sigue siendo el mismo gurú, pero aunque no esté en forma física? So when the guru dies, how's the connection there? How does it change? Well, it's Does interesting, someone isn't it? Because, appears you or- know, for me, there's Lama Yeshe. He died in 1984, for goodness sake. You know, it's like 414, 25 years, 35 years ago, isn't it? Esto es muy interesante. Por ejemplo, Lama Yeshe falleció en el año 74, hace 35 años de esto. I know his body's not there now. Yo sé que su cuerpo no está ahí, But if you have this confidence in the Buddhist path, and you've got to hear some teachings, pero si tienes esta seguridad en el the camino del consciousness is not budismo, physical. si sabes que la It's beginningless and conciencia no endless. es nada físico, que es, y no tiene And principio it's got ni this final, amazing potential to be perfected, y tiene este potencial to increíble para become ser enlightened algo consciousness. perfeccionado, perfecto, para convertirse en una mente iluminada. Then for me, I talk about Lama Yeshe in the present. Entonces yo hablo de Lama Yeshe en presente. He is the one I think, and he's, for me, is Lama Zopa, Lama Yeshe, same, in my mind. Para mí, Lama Yeshe y Lama Zopa son lo mismo. So that's the point. They're just this. I always think about it. Sometimes the guru is just this kind of person out there is the catalyst for us, the catalyst. La idea es que estas personas, estos gurus, son como el For catalizador me, to use them as a tool in my mind and in my practice, para mí, es una herramienta para mí, para to usarlas cultivate en mi this práctica, attitude para cultivar of what esta they call actitud pure view. de lo que llaman visión pura. And in all the meditations we do, as we know, in the tantric meditations, Y en estas meditaciones que hacemos, at estas some point you meditaciones visualize the tántricas, Buddha out there, the guru is the Buddha is the guru, you visualize the Buddha as the guru, and then when you visualize absorbing the guru into you, and you visualize and imagine becoming the guru, this is how you practice yourself becoming the Buddha mind. Para estas prácticas tántricas que hacemos, visualizamos el Buda delante y lo visualizamos con la forma del guru, y entonces la práctica consiste muchas veces en visualizarte a ti mismo siendo eso. You know, and because we're not capable enough of communicating with or experiencing the presence of or understanding pure unmanifest consciousness, Pero como no tenemos la capacidad de interactuar directamente con esto que es esta conciencia no manifestada, completamente pura, as Lama Yeshe puts it, como lo dice Lama Yeshe, we have a human heart. tenemos un corazón We humano. want a person who looks like a human like you and me, who talks like you and me, whom we can use to help us cultivate this devotion, this closeness, to break down the ego's rubbish so we can become like them. Queremos una persona, como tenemos ese corazón humano, queremos una persona que parece como nosotros, con la que podamos hablar, que tenga una forma muy parecida a la nuestra, para que puedan ser ese modelo de conducta y para que puedan representar lo que queremos ser, para que podamos intentar convertirnos And it's en also lo que interesting, we somos. must know, many people who've never met Lama Yeshe feel he's their Lama, you know. Es interesante porque mucha gente
que no ha conocido a Lama Yeshe, aún así lo tiene como su maestro. Isn't it like that, isn't it? Who else, people? You have to finish at 9 o'clock. Now the time to go. ¿Qué más? ¿Alguien me tiene algo más? Is it time to go home? Acabamos a las 9, ¿qué 9 hora p.m. es? No, cuando ella quiera. Whenever you want. Oh, well, no, I'm not going to keep. I'm not going to be like Lama's open until midnight. No voy a ser como la Zopa y teneros aquí hasta medianoche. I'm too nervous about losing my reputation. Me preocupa demasiado perder Lama's open doesn't mi mind. preocupación. A mí perder mi reputación. A Lama Zopa no me preocupa. Yes, go on, man. And what about the reincarnation of your guru? What's the relationship? Well, that's different for different people, isn't it? It's very curious, that. La pregunta sobre la relación con la reencarnación de Lama Yeshe y la respuesta de Robina No, you didn't es say que Lama, you said the reincarnation, you didn't say Lama Yeshe. Of You the said guru. any guru in general, you said. Yeah. Yeah, I mean, there's Lama also, you know. There is Lama also. Entonces, es un tema muy interesante porque mucha gente tiene versiones diferentes de esa relación. En este caso, I trust that he is the continuity of Lama Yeshe's consciousness. Because Lama Zopa said he is, and Dalai Lama said he is, so I trust that. y como Lama Zopa y el Dalai Lama han dicho que él es la continuación de esa conciencia de Lama Yeshe, yo... But I mean, the relation naturally is completely different because he's just different. He's got a different manifestation, hasn't he? Claro, entonces Some mi people feel relación, more close to Lama Zopa than Lama Yeshe. Some people, it's just different package. It's kind of curious, isn't it? But I have confidence that's his mind, but that, how he manifests is up to the karma of the students, isn't it? entonces mi relación con Osel, Lama Osel es diferente porque es una manifestación diferente de esa misma mente, entonces no va a ser exactamente la misma relación. Incluso hay gente que se siente más vinculada con Lama Osel que con Lama Yeshe, por ejemplo. Entonces para diferentes gente esto va de maneras diferentes, pero So, tiene esa certeza que es la misma mente. When you hear about the fifth Dalai Lama, Cuando hablan cuando escuchas hablar all del these quinto Dalai Dalai Lamas, they've all Lama, got different manifestations, the way some are more famous, some are less, some are more scholarly, the same continuity of consciousness. es la misma continuación de la conciencia, pero hay diferentes manifestaciones, algunos son mucho más académicos, otros son más famosos. You know, the fifth Dalai Lama's big kind of his entourage, his people, his administration were building the Potala when the fifth Dalai Lama died. Entonces, en la época del quinto Dalai Lama, la administración de su gente, la gente que iba, su séquito, estaban construyendo el Palacio de Potala. And they didn't want to announce it because they thought when the new Dalai Lama got selected and that new administration came in, the Potala wouldn't get finished. Entonces, Talk about politics. cuando falleció el quinto Dalai Lama, el séquito no quería anunciarlo porque pensaban que si cuando llegara el nuevo Dalai Lama no iba a querer continuar la construcción del palacio. So they announced to the world that he was in retreat. Dijeron al mundo que el quinto Dalai Lama But he was dead en retiro, pero for estaba muerto. years. Llevaba años. And they muerto. finally only found the sixth Dalai Lama when he was 11 or 12, but by that point they'd lost him. He didn't want to be a monk, he was bored. So he's famous for writing love poetry, hanging out in Lhasa with the prostitutes, but the Tibetans don't care, they love him. It's the Dalai Lama, he can do what he likes, you know. They have total faith. Entonces lo que pasó, Very fascinating. como tardaron tanto en tener que encontrar la reencarnación, lo encontraron cuando tenía ya 11 años, entonces ya ahí dicen que lo habían perdido ya, que ya no estaba interesado en ser un monje, no quería estudiar, entonces pues este sexto Dalai Lama le gustaba la poesía, entonces vivía en su palacio, tenía ahí sus prostitutas, pero aún así a los tibetanos les encanta igual, no dudan de eso porque saben que es la misma continuidad de la conciencia y tienen esa confianza, ¿no? Lo aman igual. Yeah. What else? People? ¿Qué más? Time to go home, come on, enough. I talk fast, even with a Spanish translator, I still talk fast. Hablo rápido, incluso con la traducción hablo rápido. No more questions? Will that do? ¿Más preguntas? Enough? ¿Suficiente por hoy? Yes. ¿Qué creéis? Go, sweetheart. Yes. English or Spanish? Okay. Do you think the fact that Osel says, I'm not a teacher, I don't want to be your guru, I'm a regular guy. Don't you think that's another way from the master to, to testing us? No, Taking us to the limit? it's up to you how to think that way. Lama will show whatever you, okay, the way sorry. La pregunta va sobre el momento en el que, los casos en los que Lama Osel dice que él no quiere ser maestro, que él expresa esa humildad, ¿no sería esto quizá otra de las lecciones del maestro? Esa es un poco la pregunta. So, because Lama Yeshe was my guru, Como Lama Yeshe era mi which means guru, I see him as the Buddha,
como lo veo como el Gura. So then because I have confidence based on Dalai Lama and Lama Zopa saying that Lama Ursel is the continuity of the same consciousness. Entonces, como tengo confianza en que el Dalai Lama y Lama Zopa dicen que Lama Ursel es la continuación de esa misma conciencia, Then I can only talk about him in that way. solo puedo hablar de él So the way I would say de it, esa forma. due to the karma of the students, Entonces, de la forma en la the que yo collective diría, karma of the students, Lama Yeshe is manifesting in this form as like a hippie kid with girlfriends and playing the drums and making movies and smoking marijuana and, do you understand? Due to the karma of the students. But if you've got the view the Guru is the Buddha, then the Buddha can only be a perfect person, can never do anything negative. Therefore, whatever they manifest is the karma, is the karmic appearance of the students. It's a crucial thing to understand, as you must know, from the teachings. entonces el punto es que desde o sea, lo que pensamos aquí es que es el karma colectivo de los estudiantes, de los discípulos de Lama Yeshe, lo que ha generado, o de Lama Ursel, lo que genera que lo veamos de esa forma, que exprese, que manifieste esas maneras Like the sixth Dalai Lama, you know, manifesting as this wild guy. Música, todo esto. Eso es lo que es el karma colectivo de la gente que lo está viendo, la gente que tiene que interactuar con él. Porque si lo vemos como Buda, él tiene que ser perfecto, entonces es simplemente la forma en la que esto nos llega a nosotros. Right. That's the view of a person who sees Lama Yeshe as their guru. Not even Lama Ursel as their guru, Lama Yeshe. That's the view. Now, if you've just met Lama Ursel in the street and he becomes your boyfriend or your friend, you don't have anything to view about views and Buddhism. He's just this guy, you know. Esa es la visión que tiene la gente que tenía a Lama Yeshe como su guru, ni siquiera tenerlo a Lama Ursel ahora, sino la gente que tiene a Lama So we can Yeshe. see. Entonces, si tú te lo encuentras un día por la calle y te lo encuentras por ahí, él no es el guru de nadie, él simplemente pues, está ahí, ¿no? Y es un tío cualquiera, So, pero es la visión de... It would seem evident from Lama Ursel's own words that you don't call me Lama, I'm just a regular guy, all those things. He might, from his side, whatever the meaning is, it's up to him to say what he wants. It's up to us how we see him. So, you know, if you decide that he is your guru, you see him as the Buddha, no one even has to know. That's your private business, and in your practice you'll get along beautifully. Independientemente de lo que él diga, si él expresa cosas como que no le llames Lama o cosas así, al final la decisión de si quieres verlo como Buda o no es tuya, está en tu propia mente, ni siquiera hace falta que lo expreses, sino que es algo que tú puedes tenerlo dentro y que te puede ayudar a tu práctica. I mean, no time to talk tonight, but we do talk more tomorrow. But when we really start to hear the teachings more deeply and we understand the nature of what a Buddha is, Sí, igual hoy ya no da tiempo, mañana quizá hablamos más de esto, pero cuando empecemos a ver ya en las enseñanzas lo que realmente es un Buda, and we understand this very specific practice, especially in the Vajrayana, está esta práctica específica, una muy específica, which is a en powerful Mahayana, method to help us smash ego and become ourselves a Buddha. que es una práctica muy buena para aplastar el ego y convertirnos en Buda. The view that the Guru, La visión de as que- Ramon Guruji says, la visión de que el Guru, if como the dice Pablo Guru is not the Rinpoché, Buddha, si el Guru no es el Buda, then who is? entonces ¿quién es? Because the Buddha doesn't need a body, Porque el Buda no doesn't necesita need a un physical cuerpo, form. no necesita So they forma have to física. take a form to look like us, to help us. Entonces tienen que tomar esta forma de cuerpo físico. So they'll take a como regular, nosotros, para a ayudarnos human a form. They nosotros. go to the toilet, they get sick and they Entonces- die, looking like regular people. Entonces hacen las mismas cosas que hacemos nosotros, van al baño, entonces mueren, hacen esas cosas. Or like the gente sixth normal, Dalai Lama, como el sexto he'll Dalai act like Lama, he's this dude hanging around with the prostitutes writing love poetry. este tío ahí con sus prostitutas escribiendo poesía. So it still could be the Buddha, of course it's the Buddha. Claro que es el Buda. But for whatever the karma of the student, the karma of the Tibetans at the time was to have that appearance. Pero según el karma de los estudiantes de ese Yeah. momento, esta era la apariencia que tenía que And mostrar. it might well exactly be the same mind. It's a Dalai Lama, it's the mind, it's the Buddha, fine. Lama, if Lama Ursel is Lama Yeshe, reincarnation, from my point of view, Entonces, si Lama Yeshe es Lama Ursel es la reencarnación de Lama Yeshe, and if Lama Yeshe for me is the Buddha, si Lama Yeshe para mí es el so Buda, it follows logically Lama Ursel is the Buddha. entonces Lama Ursel también. But that doesn't mean but so far he's not teaching me, I can't go to him and ask him to teach me the Madhyamika view because he hasn't studied it. Pero por ahora no puedo ir a pedirle que me enseñe la visión madhyamika, por ejemplo, porque no la he estudiado todavía. Because that's the aspect he's showing. Ese es el So aspecto if I que want to está get mostrando. enlightened, Sí, if I want to get enlightened, okay, if I've got really powerful, virtuous karma, si tengo un karma muy I could get poderoso, muy enlightened just by virtuoso, observing Lama Ursel playing the drums. podría directamente llegar a la iluminación simplemente viendo a Lama Ursel tocando los tambores. But I'm not at that level. Pero no estoy en ese I want to nivel. hear the teachings. Quiero escuchar las I want to hear Lama enseñanzas. Zopa's teachings. Do you see what I'm saying? So it's where we're at, but it's we have to navigate in a really easy, it's not easy to navigate. Pero es complicado, esto es algo difícil de navegar. You with me? ¿Entiendes? Okay. What else, people?
More questions? ¿Qué más? ¿Algunas preguntas? We'll finish. Ahora We'll mismo. finish, okay? Acabamos. So thank you very much. Thank you, Kelsang. You loosened up a bit. You're more relaxed. You're sounding like me. You're going to do the whole weekend as well? Okay. Yeah. Good, thank you. You're okay? Yeah. You're enjoying? Yes. Managing? Thank you. He didn't miss anything? Did he speak colloquially? Did he use my He usado palabras Did he say coloquiales. Did he say pissing and shitting? Did he say those words? He usado In las palabras Spanish? mear y cagar. Okay. Okay, because Francois in France gets so embarrassed, he gets blushes when I swear, so he says polite words, you know, but I catch him. Francois in France. Sí, François en Francia utiliza... He blushes when I say Se pone así rojo cuando digo esas palabras, entonces ya sé que no las va a decir, ¿no? Que va a decir palabras que no son, ¿no? Entonces le pillo, ¿no? Se pone así todo rojo. Okay, so thank you very much. And if there's anything that's used, it's been helpful for me to think all this through and talk about it, so thank you very much for having me. It's been helpful for me. Sobre todo, muchas gracias, he estado pensando sobre esto, gracias por traerme aquí. And if there's anything I've said that's helpful to you, Y si I'm very happy. he dicho algo que ha sido de utilidad para alguno de vosotros, estoy feliz. al Okay. respecto. So Jamchub, Semchog, Rinpoche, Ma Ke Panam, Ke Gyuchi, Ke Banyam Pa Me Payang, Gong Ne Gong Du, Belva Shog. And may we never develop, even for a moment, Que podamos nunca desarrollar wrong views towards the deeds of our most precious gurus. visiones erróneas hacia nuestros gurús. With faith and respect gained from seeing their goodness. Con fe y respeto para poder ver su bondad, May their full inspiration flow into our hearts, que pueda toda su inspiración fluir hacia nuestros corazones, so we can all become a Buddha, para que todos nos convirtamos Just like en them. Buda, como ellos, just like them. como ellos, igual que ellos. Thank you. I'll sit here for a minute. You go. I'm happy. Oh no, no, could you mind advertisements, commercial. Anuncios, anuncios. Commercial. It's relevant commercial. There are 4 things up in the front there, 4 things on the desk. Hay 4 cosas en el There's one escritorio. postcard that says Laudo Trek. Hay una postcard that says una Laudo Trek. postal que dice el camino o excursión And this is, we've a la got the Buda. 4th, this is the 4th one we go up to the mountains and runs over this cave in his past life, very amazing place, and it raises money for Rimpoche's cave up there. People love this. We have 35 people packed every time we walk up the mountains. And I decided I'd do it a few years ago. I've never walked up a mountain in my whole life, not even a hill. I was quite shocked. Es una excursión para ir a la cueva donde de la vida pasada de Lama Zopa, y es una excursión tremenda, la gente se lo pasa muy bien, es como se llena 30 y pico personas y es bastante increíble porque yo nunca había subido una montaña, ni siquiera había subido una pequeña colina antes. And we start in Kathmandu, then we walk up. It's like 4 days, and we spend 6 days in retreat, and it's very, very special up in the mountains. It's 4,500 meters up, you know. Empezamos en Kathmandu, en Nepal, y de ahí caminamos 4 días para allá y hicimos un retiro de 6 días allí, como muy arriba de la montaña. Now the other postcard, me with an elephant. En la otra salgo yo con un elefante. That's a pilgrimage to India and Nepal, the holy places of the Lord Buddha. We've been doing that since 2001. Y este lo llevamos haciendo desde 2001. Ahí vamos a lugares de India y Nepal, que son And that raises lugares money. sagrados donde estuvo el Buda. And that raises money for the prison project. Y esto sirve para conseguir dinero para el proyecto de la And prisión. there's a CD Hay un that I CD heard playing when también. I came in. It's devotion. It's like a woman in Sydney, a composer, and we work together making like Gregorian chanting, all the Tibetan prayers with many parts, and it's a choir of me. She multiplied my voices. I'm not being arrogant, it's a fact. Es un coro, el otro Devotion. CD There it is. se llama Devoción, es este. Y aquí all the prayers, son a bunch of prayers and oraciones, mantras, And that raises money for my bodhicitta trust. cantadas por mí. Es todo un coro de mi voz, es mi voz copiada muchas veces, y entonces esto también recibe dinero And raises money for my bodhicitta trust. para el fondo de Bodhicitta. Right, bodhicitta trust, yeah. And then the 4th one is a DVD, Y el a último film my nephew made 20 years ago, it's a long time, called Chasing Buddha. es un DVD con una película, un documental que hizo su He sobrino, won awards for it and everything. It was on the television, and it's about me. I'm sorry, it's about me. What can I say? que va sobre mí, pero bueno, ¿qué puedo decir? Bueno, ¿qué voy a decir? Si va sobre mí, va sobre mí, no puedo hacer como que no va sobre But mí. it's a very good movie, and he came to prison in America, so it's very moving with the prisoners. It's very powerful. Es
un documental así muy poderoso que realmente te mueve, que bueno, And that raises se money grabó en for Estados Achieving Unidos, Trust as well. y también sirve para recibir And I fondos know para, DVDs and CDs are very old-fashioned, para esto. Y sé que todo esto es muy anticuado, esto de CDs y but you DVDs. can go online and get them, download them digitally as well. That's on the poster down there. También los podéis descargar online. That's my advertisement. Estos son mis Thank you. anuncios. Gracias. Goodbye.